Ko konngol, nagge ko ɓoggol. Mi watta ɗon, mo faam. Mo firti ko haldidaa, on wonaa neɗɗo. Ɓe innay, neɗɗo ko konngol, nagge ko ɓoggol. Mi watta ɗon, mo faamaa ko latu waltunde. Si goɗɗo haldidaama, yo hunnu ahadi. Sabuna, ko ɗum sennindirta mo e kulle ɗen. Guinéen alaa faamu droit et devoir. Ɗum ko ko haanani mo e ko o haani waɗde. Mo fokkintinii kippiro, yo o jokku, han o sennindira guɓe e conndi, ɲaama tuutita, ittay dimankaaku. Si a anndii a waawataa, wota a fuɗɗo, wota a ukku woɓɓe sortoɗaa. Si yiite wuɓɓii, wuttaa faabe, wulliraa goɗɗo. Ko a intérêt, kaa ko a feetuɗo. Himo selli ken, ko bewre e anngal dimankaaku o wondi. Mo wullike paaraa, yo o cikko, wulay si wela. Ko ɗoo iyataa, jannguɗo haa gayni, mo anndaa ko haanani ɗum e ko haani waɗde. Ɗen duwa continuede ɗum ɗoo, parce que bare balcon waawataa nanngude yimɓe ɓen. Ɓe wi'i, bareeru si ka balcon ndu darotoo ndu hekka, ndun bareeru ɗoo waawataa ŋatude goɗɗo. Hannde kadi e yiitidii musiɓɓe on mbela ndaarude. No anndirɗon non mo kala e kala mum, e giɗo mum, e jaatigi mum, hannde kadi en yeetidii ɗoo. Haray non ɗon anndi ko mi watta kon no wela buy, no metta woɓɓe, sabuna ɗon anndi buy no faala wawde no wawɗen non. Haray kadi waawataa wawde no wawɗen non, parce que ko enen wa'i no wa'i non, ay ko Alla waɗi en no waɗiri en non. Haray ko atti kon tawa lan salmina kala ndaaroowo lan, surtout wonɗo lan ndaarude e kala leydi ndi o ndaarirtammi. E ɓuri mo woo alaa si naa siga mon. Haray ko annditingol on taw ko atti kon, ko sendutugol vidéoji ɗin maximum possible. Kala ka wawɗon wonde e oo saa'i ɗoo, haray en toro jamaa on sentugol vidéoji ɗin moƴƴa moƴƴa, ɗi naata e plateformeji ɗin fow, e surtout ber wawɓe ɓen, ɓe wawataa ɓen kadi. Kala tawɓe faalaaka e, ay enen en forsayo goɗɗo yiɗu en. No woodi yawɓe lanndii ko fii honɗun Payku Saare no yiɗaa. Menen naa men ƴiiƴan palla. Menen wanaa men yimɓe haa yimɓe ara. Faamine? Donc, woɓɓe no lanndii pourquoi tu es populaire, pourquoi tu es suivi. Ah oui, en waawataa fotude parce que objectifji men ɗi wanaa gootu. Enen en jokkaa goɗɗo, ko goonga jokkuɗen. Kala wonanɗo goonga kan no wondi e men. Awa hannde kadi en yewtay haa naafiki sintira. En wowlay hannde haa giɗo e gaño fow jentoo. Hannde kadi non mo tuɗaali noppi o nanay ko woni arde kon, hay enen en ceka. Mo no faalaa weltanoo en, mo no faalaa monanoo en. Anndi kon mbo maapi, ko habbii ɗoo yo goɗɗo welto. Menen ko Allaahu taguɗo men on, ko on men faalaa yo weltano men. Si Alla weltanike men, haray men soofintinaaka e wuuruɗo ko woni weltaade maa ko woni wonande. Ay ko yimɓe ɓe wondete wanaa kulle ɗen, jamaa on ko goonga welata ɓe. Hannde kadi e yiitidi, tuuta ɲaamita, ko yimɓe bonɓe. No yewteede, no yewteede, no yewteede, e no gerdeede, no gerdeede kadi. Ay ɓe wi'i, a memminay ɓuri ma tun, ɓuri ma ara. A memminay photo wa ma tun, photo wa ma présento. Photo e photocopie ɗun ko gootun kono nanda. Ay ɗaa ko photo, ɗaa ko photocopie. A faami ne? Se yaada e faamondira heɗoɗen o sonnaajo ɗoo, o e 1000 personnes on timmude gengen saare nden. Et puis seeden ɗoo, hara na en tongindira, e mo kala no woodi ko habbii. Aha. Firti ko haldidaa, o wonaa neɗɗo. Ɓe innay, neɗɗo ko konngol, nagge ko ɓoggol. Mi bare ko sayre. Mo faamaa ko latu waltunde. Si goɗɗo haldidaama, yo hunnu ahadi. Sabuna, ko ɗum sennindirta mo e kulle ɗen. Guinéen alaa faamu droit et devoir. Ɗum ko ko haanani mo e ko haani waɗde. Mo fokkintinii kippiro, yo o jokku, han o sennindira guɓe e conndi. Ɲaama tuutita, ittay dimankaaku. Si a anndii a waawataa, wota a fuɗɗo. Wota a ukku woɓɓe sortoɗaa. Si yiite wuɓɓii, wuttaa faabe, wulliraa goɗɗo. Ko a intérêt, kaa ko a feetuɗo. Himo selli ken, ko bewre e anngal dimankaaku o wondi. Mo wullike paaraa, yo o cikko, wulay si wela. Ko ɗoo iyataa, jannguɗo haa gayni, mo anndaa ko haanani ɗum e ko haani waɗde. Ɗum no yurmi. Lannditagol ko haanani ɗum toŋaaka. Fii kala, justice leydi Lagine ndin ko senngo ɲaawirta. Ko marɗo jawdi, marɗo innde, maa marɗo sabu tun mari goonga. Ko honto fokkituɗen? Woɓɓe ko balorre, ka latiraa woo ko ɗon yaarata. 100 fokkintinay kippiro, ɓe yaha haa lutta gooto. Honto ɓeya fow? Hiɓe muyta sokeeti, lootoo yeeso lamɓe. Ɓe inna, l'État est fort. Ko ɓaa a anndaa. Si a voyageaali, hiɗa ndaarude filmu. Iya nder ton, no leyɗe luttuɗe ɗen woni gerdude non. Mi naatii, mi memaali. Ko mi naataali ɓuri. Si a faalaaka niisude, wota haldidu e woɓɓe goo no ton. Ka saa'i on fewndii ɗoo, mo waɗay kippiro, mo waɗu kaɲun tun. Si bonii, ko an tun. Si moƴƴii, ko on fow. Mo luppii, ko alyatiima. Mo lumbii, baabiraaɓe ɓen ɗuuɗay. Ko woni ɓe faamaali, goɗɗo luttataa gaɲagol tun. Nde wonde, yo jamaa on jaɓu luppugol. Aduna, ko waylun li kulli. Mo firti ko haldidi. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, goonga ɓurataa ka. E gooto feeta. Gooto kadi excitaaki. Mo kala no anndi goonga kan, hay si wowlataa. Ay non hakkundeeji men enen fere ngalaa. Woɓɓe no ƴetti en won ko en sooditaaɓe. Sooduɗo e wooray no mari prix kelɗuɗo. Haray ka tigi tigi, hannde kadi en yiitidii ko maa yewten jamaa on ko fewndi e saare nden kon. No hollirɗen non ka toɓɓere aranere. Bareeru si ko e balkon ndu ne'aa ndu hekkay kono ndu ŋatataa. Ɗon anndi no woodi bareeji, haray hiɗi ka salon, ɗi waaloto e danɗe, ɗi waaloto e tapiiji. Haray hannde kadi yiitidaama mo kala e kala mum e giɗo mum, ay no anndirɗon non saare Konakiri nden hawnike. Haray ka tigi tigi panafricain hewti e meɗen. Ka ɓe anndintinni en, kamɓe gaa ɓe seedino e Mamadi Dumbuya, ka ɓuri yaawude. No anndirɗon non buy no lanndito. Ay si mi yi'i buy no jiña, ukkoo e ko anndaa, wowla faale mum e beleeɗe mum, yimɓe ɓen accii jaɓude ɗum. Jamaa on yiɗaa haala samakala. Jamaa on yiɗaa haala birdi birdi. Jamaa on yiɗaa wowlugol goɗɗo wowla hara nanotaako. Goɗɗo anndi tawo ko woni blogueur, ko waɗoowo continuité. Jamaa on jento, maa woɓɓe waɗa sabu haa yimɓe ɓen jento. Senditay ɓe vidéoji men e TikTok, e Facebook, e Instagram, e Snapchat, e kala ka wawɗo naɓude vidéoji an, Alla yo ɗi hewtu. Wonɓe waɗde fof no weltana. Moniɓe kay fof yo waalo maaya. Ay enen en wonaa ɗo fii yo goɗɗo welto, ko fii yo goonga feeñu. Hiɗen aldi fotti. E yii ko feƴƴi kon hannde Sudan. Fof no reeni ko woni kon feƴƴude nokkeeli buy, tele Liban. Haa o naɓiri Israël e Palestine. Mo kala e kale mum, e gere mum. Hannde kadi goonga, gooto wonanaa gooto ko goonga jokka. Moniiɗo o maaya, mo monaaki o welto. Aduna on hewti mo kala yo eɓɓan hoore mum. Ay sa yii fow immoto yaha ka teela, ko fii yo ño'ane ko hawrata. Si naa ɗum ɗa anndi sa yahaali ka teela, so ño'ii ka faaɗi, a yiltitoto ka teela. So ño'ii ko njanɗi, a yiltitoto ka teela. Haray mo kala yo ndaaru yer mum ƴetta ɗum. Haray ka saare nden fewndi ɗo, mo kala no kambande goɗɗo wowla ko faalaa, ko weli ɗum e ko welaa ɗum. Ɓe wi'ino, ɓe wi'i, fow no jokkee sinaa fure. Fure si hewtii ka berɗe, jamaa on yiltoto ko yiɗuɗaa on tigi woo, hay si ko neene ma, hay si ko ben ma, hay si ko neene gooto ma, ko ɗowtataa goɗɗo ko haa o wattee ka leydi. So o wattaama ka leydi, ko yiɗɗaa mo a yiltoto. So a nanu ɗa yiɗi goɗɗo, ma a wonataa ɓaawo makko, wanaa Alla noddi mo. Njelo surruɗen ɗo artuɗen, hiɗen jokki haaju men. Ko njelo wowlanɗen ɗo jaɓaali, hiɗen jokki haaju men. Jooni non haaju mon yanii e an, en ukkay yiite e saare nden, ay en ceka, buy no kambande yimɓe ɓen, hino anndi ko woni kon, suusataa wolande kambanteeɓe ɓen. Kono si ko menen, haray ɓe waawi yawde ɗa, ɗaɓɓa ticket tun, ɓurkun kaanude, fawa e hoore an, e himo sooda, himo faamondiri e ɓee, himo yaadi e ɓee, hannde ko ɗum o woni wowlude, janngo ko ɗum o wi'i, menen ɗum fof men sokkaa juuɗe. Mi hiɗon waawi lan, kono Usmaani Gaawal ukkoowo yiite, wowla mettuɗi, inna onon on kelɗa, on yanantaa mo, haa hannde on fusaali vitre oto makko, haa hannde on yaanaali mo ka makko, haa hannde on piyaali mo. Yimɓe ɓe yo accu yawondirgo, si naa ɗum saare nden faaɗi, haray alaa ko jinde. Ɓe holli non, wo gerto e ɗuuɗude. Ha? Sulme faytata busal mum ka. Wo gerto ko ɗuuɗi, wo gerto ko ɗuuɗi. Woni ka ley jimbe, woni ka nder suudu, woni ka yaasi. Ɓe wi'i ko suudu faaɗi, o gerto heɓay ko jooɗa. Awa ko anndi ngol on, busal gerto e busal sulme. Ɗum i nanda sakko faytindire. Haray ko yo jamaa watta yila e konnguɗi ɗin, annda mo wowlana, annda mo suto, senndindira goonga e fenaande. Haray Lagine ɗen artude non e nde toɓɓere tawo, anndingol jamaa on. He, ndaaru yeru ma rondoɗaa. Mono moni, yo tippin tension mum on. Gere on en fuɗɗoto woni. Mo kala e ittiri mum e waawiri mum. Woɓɓe ko mbuuɗi wari, woɓɓe ko feere, woɓɓe ko gere, woɓɓe ko piiro. Haray en haldi en fotti e nder o vidéo ɗo ko yewteten taw. Ko fii liɓugol laamu Mamadi Dumbuya. Ɓe wi'i non tagaaɗo, nde mo ƴetta exemple o taw ƴetto e mayɓe ɓen. Sa yimɓe no inna Jallo Teli en, ko nii nanngiraa, ko nii ɓe waɗiraa, ko ɗum ɗoo ɓe waɗi, ko ɗum waɗi si ɓe nannga. Ɗum fof ko fenaande. Ƴettugol yimɓe mayɓe, eɓɓindira e wuuruɓe, ko ɗum woni ɗum. Gooto yahaali laakara humpitii ko feƴƴi ton, ko ko winndaa wonaa janngeede, tertee ɗum, ɗum no tawaa e jaasere. Innugol, sa arii Lagine gaa, an kadi artu, ɓe nannge, ɓe soke, ɓe ware, ɓe raɗo ma, ɓe piya. Ɗum fof ko faalaaɗo laamu o tuɗotoo. Ɓe wi'i non ko faalaaɗo dumo o tuɗata juuɗe. Mamadi Dumbuya ko o faalanoo laamu, ko France o wonno. O piiri ton, o naati armée. Alaa ko o geraali, o ari Lagine o waɗi coup d'état. Imo ka palais Mohammed V, ko on faalɗen liɓude. On non haala ittaali on. E yiltitoɗen non e toɓɓere men nde yewteten nden ɗo fii yo monotooɗo mono, weltotooɗo o welto. Enen en sokkaa juuɗe ko ɗum wi'i. Menen meɗen weltani Usmaani Sonko, hay so o welataa men. Jooni mo wela men. Menen mo wela men ha. Menen Usmaani Sonko no wela men parce que tuma yewtuɗaa fii makko, jamaa o yi'ay goonga kan. Usmaani Sonko, Yimɓe ɓe wi'i mo huli reedu, kono hulere reedu Usmaani Sonko no foti. Allah mi hulu reedu haa mi waawa Usmaani Sonko. Si opposant suusi reedu haa foti wa Usmaani Sonko, alaa moto. Ɗum goɗɗo alaa feere, alaa feccere feere. He? Usmaani Sonko, ko yeeso amen ɗo woni ko o sinca. O fuɗɗi, o golli, o ruki, o ruki. Ñande goo miɗo maanditi, ay men waɗay débat, menen men wolay fii kala laamotooɗo e follaaɗo, men ceka. Haray ko anndingol on. Ñande goore sattuno ɗo haa Usmaani Sonko yahi ka buruure ka wi'etee to Tamba takko Ziguinchor to. O ƴawno e kilando. O ƴawi e kilando, lande yimɓe ɓen. O ƴawi e kilandowal, ɗon anndi kilando? Ɗaɓɓugol ɓe soferɓe ɓe alaa permis, soferɓe ɓe alaa carte grise, soferɓe ɓe naatooɓe ka buruure, o yahi o dogiri ka, o yahi o dogiri, o yahi o dogi, o dogi, o dogi, o dogi, o yahi o naati ka buruure e ka gese. Ɓen alaa ko jogaaki, woɓɓe himo mari pinka, woɓɓe himo mari ɗum e ɗum. Ɓe nangoy mo ton, ɓe ari mo, ɓe calli mo, ɓe naadi mo e oto, wi ɓe addi Dakar ɗo, boondira telefonji jaɓa, alaa ko wowlaaka. O wi muk. Haray en anndinay jamaa on, kala ɗaɓɓoowo laamu fewndo ɗo Afiriki ɗo, surtout Afrique de l'Ouest ɗo, yo on tigi ƴettu exemple e laamiiɓe ɓen nani. E yewtaɓɓe yewtino, wo si tawi e aynitiray goɗɗo nda ɓiɗɗo ma, ndaaru hay si ko marnooɗo, n'est-ce pas? Inna quand même, innitira on ɗon hay baasal wela. Haray ka tigi tigi jamaa on ronkay dey. Jamaa on ronkay. Jamaa on ronkay. Jamaa on ronkay dey, jamaa on na isansi sunnata. Jamaa wanaa kaaƴe rondi. Jamaa on haalay goongaaji ɗin, hay si ɓe yiɗaa ɓe nunnay. Haray ko anndingol on dow Usmaani Sonko, kanko alaa ko geraaka ɗo, kono o laamike. Yimɓe ɓen inna wo Senegal ɗo no mari démocratie ɓuri la Guinée. Démocratie on nu. Onon ɗon yurmi. Hakkunde e Allah hiɗon yurmi. Démocratie honto? Honto démocratie woni ɗo? A hoolay tun ɓe innama. Sariya no ɗo, kaari no ɗo, ɗum no nantiri ni. Démocratie alaa Afiriki. Menen non men tappi Bissau, men tappi Gambi, men tappi Senegal, men tappi Sierra Leone, men tappi Liberia. Menen no woodi ko goɗɗo sifanoo men, hara naa fii Afrique de l'Ouest ɗo. Ko ko feƴƴata Amérique walla Faransi, goɗɗo sifitanto men. Wanaa ko feƴƴata Liban, maa Palestine, maa Turquie, maa Russie, goɗɗo wolanta men fii muuɗum. Jamaa yo ɓeeku gite mun ɗen jonto goonga kan. Mo inni yiɗaa goonga, a bambay fenaande. Mo bambi fenaande le, on tigi hersay. Awa Alla dandu en hersa. Itti hannde, haa ko arata yeeso. Haray ka tigi tigi, en artude non e leydi men ndi, si tawi yimɓe ɓen no ndaarde, to jamaa en nodden haa ɓe déranger. Jamaa en si déranger en tun, en memminay gere. Menen men wii la Guinée ɗo ko yo gere waɗu. Yimɓe ɓen no inna ko ɗum habbi ɗo waɗugol gere. Ko yo gere waɗu dey. Si gere waɗaali, goɗɗo laamotaako. Jooni non, mi haalana on ɗo penaale wonaa ɗe wowleede, penaale ɗe ɓennda. Penaale ɗe goɗɗo duwaaka hoolaade. Penaale ɗe anndanɗaa hoore maa, yi'uɗaa ɗe tele, ɗa anndi ko fenaande. Ee, hombo woni? O hannde kadi ɓe monanii lan. Min si ɗon monanii lan, waale maayon. Ee, accu hakke koto na mi duwano sispandude, oh là là. Ok. Ah, ko aɗɗo ɗo tettu morum ko mi duwano en minde ɗo. Voilà. Habbe, habbe artiren o ɗo. E réactivé, voilà. Très bon. Sikki ko ni yarata. Ce hakke, mo ari ɗo no yenna. Min ani lay programme ji makko ɗin. Direct, ok. Accay hakke. Haray no jiiɓondiri, ay no jillondiri. Bon, anndingol jama on hannde kay no welta, ay kala mo ni ɗo ndaara no gerda. E musiɓɓe awo ɓe lan ndaarude. Hiɗen yewtude fii no Mamadi Doumbouya liɓire. Kono piiji tan en wallinay ɗum to fero ɗen. Kala non nanɗo nana, mo nanaali o waalo maaya. Wi'uɗen honɗum? E Mamadi Doumbouya, Faransi wallata en no iwra, Amerik wallata en no iwra. E yiiɗo foninke men nge yahi hiwrondiri e façon portoɓe ɓen fow. Porto dane, porto ɓale, porto boɗe. Kala porto alaa ko hiwrondiraali. Kono ɗum haɗaali ɓe keppi mo ɓe naɓi ɓe maroyi. Porto wowlito kondaani alaa ko geraali. Fenaande yalti. Mo hoolori porto, hoolori fenaande. E seede porto wallata en no Mamadi Doumbouya iwra. Onon ɓe faamata ɓen, ay so on wowlanaama ɗo o ko arta. On nanata ko wowlete. Maître Amadou Bela, min mi alaa ko mi yoɓe. Si Allah yoɓiima moƴƴere nde moƴƴina e annde, haray ko ya waalo tun ñaama mbuuɗi. Maître Amadou Bela tun ño'ata conci, miijoo fii an, ño'a wallina, mi hewta o jonnan mi, o fandoo mi kay mbuuɗi. Siga o ɗo ko jooma gikke. Maître Amadou Bela ño'ata basin. Ndaara tawa ɗum ɗo no laba, miskiino hanndaa e mum, ay basin o, ko marɗo mbuuɗi o wattoto, o ƴetta ɗum o jonnammi. Maître Amadou Bella, ndaarata kala conci yaltuɗi, tawata ɗin ɗon no yaadi e mokoba, e konngol mokoba, o ƴetta o jonnammi, o inni ko mi watto. Maître Amadou Bella tun waawani lan ɗum ɗo, mi dullanaama, Allah ta en hersindir, aduna e laakara. Hay laakara si en yiidoye naatida e aljanna si Allah salaaki, meɗen weltani ma. Kala faalaaɗo conci, siga ɗum ɗo, yiɗuɗo lan, faalaaɗo soodude conci, hara na e hoore samakala, hara na e hoore fenaande. Ay mono yiɗu ma walla yiɗuɓe ma ɓen. He, ko giɗo ma tun soodata conci jonne. Ay yimɓe ɓen no añani, yimɓe ɓen no añani. Ko ɗo watton eskoroyaagal onon ɓe ñoowooɓe basenji. Taw sikku mi anndaa. Ɓe noddaɗaa yimɓe ɓen ɓe ina meɗen faala ma waɗa, meɗen faala yo Payku Saare waɗanan publicité, mi sali. On kelɗa. Ñoowe non conci mon jon non kala mo faala ɗo. Ɓe nawooɓe créer page o, ko mi partage am ɓe, mi sali. Mi sali pangala pas, min mo yiɗanaa lan, mi yiɗanaa mo. Mo wallataa lan, mi wallataa mo. Mo annditantaa lan, mi annditantaa mo. Ko aduna nii, ko intérêt, mo kala yo duufu. Sa jombii jiwo ko laba o son faamondirta o. Yaay! Haray Maître Amadou Bella yo jama on ƴettu numéro makko on. Walla mo haa on yi'a soodanon mo conci on. Ƴettee numéro Maître Amadou Bella on, hara na yon tongu. Hara na yon tongu tertoɗon gañaneendi. E ɓangol jama on ko gasta. Ko ɗum woni ɗum? Honɗum woni ɗum? Yimɓe ɓen no añani. Kono ɗen heɗondiri. Ay aduna, aduna o welay woni. So Allah jaɓi. Haray numéro Maître Amadou Bella on taw yejjutuno waɗugol +221 goy. Ay yimɓe ɓen a wowlay en ɓe winda de. A wowlay en ɓe winda de. Mono faala numéro Maître Amadou Bella on, a waɗay +221 77 330 52 61. Sa noddi ɗon, a wi'i ko conci faalaɗa, façon ji ɗi fof ɓe naɓane. Hara non na noddugol ɓe tun, ya meɗen faala ma hiwraade, Amadou Bella, meɗen weltani ma. Na ɗum fes. Ko si ɗa faala conci, modèle ji, mokobaaji, nodda Maître Amadou Bella, o numéro ɗon mi fillito feƴƴen e ko fewndi kon. Ka +221 77 330 52 61. Wala ko mi watti ɗo kon sino wele. Ko Six Avenue Shop. Ɗon anndi magasin men on no ɗon. Kepiiji no woodi, dolokaaji no woodi, polooji no woodi. Kala ko faalaɗaa no e bitik on. Sa hewti tun a wi'i ko Payku Saare arɗaa yiidugol, maa ko soodugol conci, aray tun ɓe holla ma ko honno piiji ɗin yaarata, watta e monondira. Hiɗon anndi kadi ka Musee Bari, ɗe yeeyde ton paɗe, paɗe labaaɗe, paɗe ɗen fow no anndi. Hannde nun ɗen duwanno waɗugol vidéo ton, kono ɗon anndi ko saati, ko yani no firta ko saati. Haray ka tigi tigi, jama on no weltana e telen ɗum ɗon, mokobaaɓe siɓɓe yiɓɓe, wonɓe ndaarde fewndo ɗo ni, ko muyni pati ko anngal neene, si neene yahi ko ma pati muyne. Haray ka tigi tigi, Alla e barkiiji ɗin, e du'aaji mooɗon ɗin, en alaa sannude conci tuma yalti o enen en wattoto. Ko aduna ni. Haray bon, en artude non e leydi men ndin, wolanen jama on ko fewndi ko. Alla walli wo wakkiliiɗo. Alla no yiɗi en haa, kono ko yen wakkilo. Haray ka tigi tigi, jama on faalaama accudude en e hoore men. Woodi yimɓe wonɓe en noddude, holla yen waɗu ɗum, yen waɗu ɗum. Enen mo kala yo waɗan hoore mum kala ko tawi no moƴƴani ɗum. Ɓe wi'i ko bunɗo ndaarante, yi'ayɗo kan ndaaranay hoore mum. Menen meɗen sutii ko fewndi kon, men feeta, men feŋaaki foññe, men oto buɓɓaaki men, men buɓɓaaki oto. Haray leydi Lagine ndin, hiɗen haldi le 31 décembre, haray ko ma jama on yalta. Ma jama on yalta fota. Jama on non ko yaltinta ɓe, wanaa dey fii wallugol goɗɗo, ko fii raɗagol ko wi'etee kon dictature. Jooni non e nder on dictature ɗon, Guinéen ɓe ɓen no duwa sensibiliseede. Kono hara non na o siga sensibilisation wonɗo feƴƴude Nzérékoré. Wulɗo reedu no darto lanɗo. Oye. O Nzérékoré, en sikkuno yimɓe no ton jaa ko nanduɓe e kula tun woni ton, ɓe suusa few. Nzérékoré, ko ɓuri 156 personnes waraama ton. Préfet on raɗaaka, sous-préfet on raɗaaka, hay gooto raɗaaka Nzérékoré. Haa ni kadi fulɓe no noddanmi ɗo, no inna yo mi waɗu justice fii Nzérékoré. Min miɗo waawi waɗande ton justice. Justice honɗum mi wowlata fii Nzérékoré? Sariya honɗum woni ko wallinaa ko min mi wowla fii Nzérékoré? Fus rien. Min haaju an alaa e ko feƴƴi Nzérékoré. O yi'aali ko Barasa Alsanu heɓi kon fewndo ni. Menen ko ɗin piiji men woni miijaade wanaa fii justice. Onon jooɗee, a hara ɗon moƴƴini sariya, ma ɗon mari justice mo wullitoɗon e mun, ma ɗon mari ka yawon inno yo sariya aduna Allah on wallu on, ɗum ko fenaande. Arten non e Mamadi Doumbouya. E yaltinen ko yimɓe ɓe woni on kon fenaande. A enen hannde kadi en ceka. Si jama on inni hulɓinira e Dumbuya porte, min Payku Saare min ni ko fenaande, ko min wowlina goɗɗo de. Haalaaji an ɗin ɗo, ɗi baŋaaki e goɗɗo, ɗi iwra e nokku ko min wowli. Si mi wowlii ɗo, fillitano kala mo faalaɗa. Ko ɗum waɗi en ñaamanaa hay gooto, kala ko faalɗen ko ɗum wowlete. Ahan. Mi wi'i mo wi'i hulɓinira e Mamadi Dumbuya porte, ɗum ko fenaande. Mamadi Dumbuya ko porte o jombi on no wi'ee Laurent Dumbuya. Baaben on ko officier chef d'état-major français. On ɓeyngu makko wi'eteeɗo Laurent Dumbuya. He? On mo yi'oton ɗon, Fanta B. Men nodda mo Fanta B. Fanta B ko officier gendarme français. Onon haa hannde o yi'i Faranseejo no pii neɗɗo mum. Haa hannde o yi'i Faranseejo no ari darti goɗɗo. He? Hara na intérêt maɓɓe. Ɗum ko fenaande. Ko ɗum yimɓe ɓen yo terto piiji ɗiɗi. Comparugol Dadis Camara e Mamadi Doumbouya. Ɓe yimɓe ɗiɗo ɗo, c'est du passé et présent. Min ni on toujours, taw ƴettu exemple e échec. Ƴette exemple e ko fewndi ko. Taw ƴettu ko feƴƴi 1900, waɗon ɗum 2024. Ɗum fof ko piiji kiɗɗi. Wona non woniri, en jaɓata ɗen penaale ɗo. Mamadi Doumbouya, fii ɓe anndaa mo ɓen, yahe taw anndon ko wiyetee kon parcours makko on. Mamadi Doumbouya ko bandiiru. Ko bandiiru hulɓiniindu. Bandiiru ndu ɗuuɗaa haala. Bandiiru waɗooru bandiyaagal hara ko feeling. Bandiiru ndu anndanɗaa hoore ma ɗen ƴaaki goɗɗo. Bandiiru waɗayndu bandiyaagal jooɗoo ka Palais Mohammed cinq. Inna si Alla jaɓi en soofinay ayɓe ɓen. En beppinay ɗaɓɓooɓe laamu. En soofinay kala neɗɗo arɗo ɗo wi'i déranger en. Ko ɗum woni goonga kan, ɗum non a wowlay ɗum tun gokkoy mono. Ma ɓe innama, "Ee, ɗa woni kan e ɓe, ɗa woni kan e ɓe." Ɗum na e kan, ko goonga kan. Mamadi Doumbouya kan ko pagaye ala. O wi'i, porto, o hulataa ɗum. Seede o hulataa porto. Mamadi Doumbouya ko porto ñoƴƴata haa siika. Fof no anndi ɗum. Fanta Bey no marani mo ɓiɓɓe njelo. Aɗa waawi hulɓinirde on Faransi. Honto Mamadi Doumbouya iwi, ari Lagine. Haa ni hiɗen yeddondira hakkundeeji men enen Gineyenɓe ɓen. Lanndagol si tawi Mamadi Doumbouya ko Faranseejo kaa ko Gineyeejo. Kono Lagine fof janngi, jannga, anndi, annda, lanndi, lanndaaki. Lanndi Mamadi Doumbouya ko Faransi iwri ka. Seede ɗum ko goonga, ko légionnaire français. Légionnaire français. Mo marno, hay so alaa kaydi Faransi jooni, kono o tappi Faransi haa naafiki sintiri. Fof no anndi ɗum. Ɗum kadi wowletaake, goɗɗo wowlay ɗum tun. Wi'on, "No, jooni mo waɗde ɗum, ma mo waɗde ɗum." Kono le ko goonga. Ko goonga waawata fottinde jamaa on. Ko goonga waawata humputude jamaa on. Parce que sa anndaa neɗɗo a teddintaa mo. Sa anndaa neɗɗo a waawataa wolde fii makko. Sa anndaa neɗɗo ko ma lanndoɗaa ko hombo anndi mo. Partagez vidéo on au maximum possible. Sabu na sa nani Payku Saare ko jamaa on anndi hakkille an ɗen, anndi miijo an ngon, anndi goongaaji an ɗin, anndi vérité on. Ahan. Gasi ɗum ɗon kay si feƴƴi. Kanko Mamadi Doumbouya, son sikki, son sikki, son sikki, e kanko Mamadi Doumbouya Amérique hulɓinay mo. Amérique meeɗa piirande Afrique ɗo. Wala nelan ko honto Américain ɓe ƴetti laamu, jonni Africain jo. Hi fuɗɗori Sénégal, naɓi Gambie, naɓi Guinée Bissau, naɓi Libéria, naɓi Sierra Leone. Haa hannde ko honto yiɗa Américain jo no ari ƴetti laamu jonni Africain jo. Sa meeɗi yiwde, wi'a mi o pays ɗo. Wi'a mi o pays ɗo. Jooɗe habboron porto ko duwaɗen ko waɗde enen tigi. Jooɗe nani, jooɗe sikkon ko Faransi arata walla pullo hendo laamu. Tanke ɗo waɗi ɗum ka hakkille mon ko fenaande yaltata. Fenaande huɗaande. Fenaande nde dawataa hirndataa. Faamine, kala pullo Fuuta habbiɗo ko Américain jo ƴettata laamu jonni. Ma Faranseejo. An ko waɗaali kon depuis 1980, depuis 1958 à nos jours. An ko ɗum habbiɗa? An ko ɗum habbiɗa? Hombo waɗanta ma ɗum? Fenaande. Alaa ka porto jonnata goɗɗo laamu, hay nokku alaa. Welduɓe aduna ɗo, sikka ɓuray Erdogan e Alpha Condé. Ka wondirane goonga. Welduɓe fii laamu Afrique occidentale ɓurata Erdogan e Alpha Condé. Kono hannde Erdogan jonnaali ordu yo coup d'État waɗu Lagine. Ko ma jamaa on fina faama, annda goonga e fenaande. Kanko Mamadi Doumbouya, ko Américain ɓe ɓen formi mo. Na non kanko tun. Kamɓe formi Assimi Goïta, formi Ibrahima Traoré, formi Tiani. Ɓe wi'a on unité force spéciale. Donc, sa inni Américain jo ñaaway Doumbouya, hiɓe arde ɓe jasa kaŋŋe, tonuuji, tonuuji. A, haray no yurmi. Donc, kono mi faala on anndinde, enen faala ɓe laamu. E ko wiyetee ko torunde Allah, ko yo jamaa on duumo e mum. Duumagol e torunde Allah. Parce que ko ɗum ɗo woni ko woni kon. Duumagol e torunde Alla nden. E ko ɗum ɗo wonoten ka duumotoɗen enen, faa laɓɓen laamu. Parce que hannde kadi ko ma yaltanen jamaa on ko porolol. Enen, d'ailleurs en feppa. Enen fulɓe ɓen taw en feppa. Yimɓe si feppa, ɓe waawataa faamondirde. Woɓɓe no faalaa Dumbuya, woɓɓe no faalaa Aliou Ba, woɓɓe no faalaa Cellou Dalein. Mo kala e mo faalaa. Yimɓe taw si ɓe woni e suudu wooturu, tawi goɗɗo no faalaa foññe, oya no faalaa maaro, oya no faalaa toori. Wureeje sagginteɗen ɗuuɗay. Wureeje sagginteɗen ɗuuɗay. Ay non mo sendiraa soobee sama kala annday. Mo kala no woodi ko faalaa ka. En wi'i taw mo kala ƴettu ko faalaa kon. Ndaaren ko nafata en ko waɗen ɗum. En alaa jaɓude. En wi'i mo kala ta ƴettu ko faalaa. Mo yew ndaaren ko nafata en ko waɗen ɗum. On alaa jaɓude. En wi'i fow e woni ɓaawo président Cellou Dalein ka. Woɓɓe mo sortike, wi'i wonana. Min mi forsataa gooto yo wonan kala ko faalaa. Mo kala no ndaariri tawiri wo, ko non piiji mun ɗi yaarata. Kono min ko hakkunde e Alla on, mi wowlata. Donc, rappelugol on. Non, non, non. Allô? Silence en direct, s'il vous plaît, en dérangeant, parce que ça ne sert à rien. Il faut que je vous dise la vérité. Je vous dis la vérité. Arrêtez, parce que mi o waawataa lan interrompre de, mi la mari téléphone jay ko alaa haaju, on yii. On yii. Mi nan blogueur um poto pacawnde. Moi, j'ai mes matériels. Taw si ko nodday ɗo interrompre ndo goɗɗum. Rien ne peut être interrompu parce que nous sommes bien préparés. Jooni non enen fulɓe ɓen. Faalaaɓe liɓude Dumbuya ɓen. Faalaaɓe liɓude Dumbuya itta mo e laamu. Enen ko hoolorɗen ko Alla. Jooni non ko en toro Alla, ko wallata en kon fewndo ɗo. So ndaari Ousmane Sonko dernier campagne makko on ka législatif ɗo, hari mo jogitii deftere nden. Yahay ndaaron campagne makko on. Tagaaɗo tawo, sa rasiroto e ko jokkuɗaa kon, ko yaa anndu ko Alla tun woni ballo ma tawo. Ko Alla woni guide ma on. Ko Alla soobata ma tuma ɓitti. Ko Alla sortata ma tuma ma piɗa. Parce que tagaaɗo on taw, tant que o anndaali ko wi'etee ko maanaa laa ilaaha illallah, o waawataa wonde gomuɗo. Fulɓe buy no yaade ka juulirde juula. Kono ɗen anndi wanaa jikku julɗo ɓe jogitii. Ɓe wujjay, ɓe fenay, ɓe kansay, ɓe violay. Si ɓe heɓii ɓeyngu goɗɗo, ɓe duɗɗay. Si ɓe yi'ii jiwo goɗɗo, ɓe duɗɗay. Ɓe ndaaray kadi piiji buy ka teleeji e ka telefonji. Fow no anndi. Si en ƴetti kadi yimɓe ɓen ka diina men, hiɗen anndi hiɓe ton kono ɓe kelɗa, ɓe fenay, ɓe ñaamay ngeenaari, ɓe wowlay ko nafa, ko aransata ɓe kon, fow no anndi. Rewa ustaasi ma kaari e kaari, woɓɓe mon ko yeeyooɓe ay baya, fow no anndi. E wi'uɗen enen faalaaɓe laamu ɓen en yiltitoto ka duɗal. Yiltitoɗen ka finaa tawaaji men. Yiltitoɗen ko wi'i kon pullo pullo. Tant que en hendaaki ɗum ɗon tawo, haray laamu ngun hino sattani en. So yi'i Ceerno Mammadu en mooɓii jawle, mooɓii dollar, mooɓii euro, mooɓii faran Gine, yahi haa Madina Ñannu, yahi alaa ko ɓe jindaali e Fuutaari ndi fii yo ɓe janngane Faatiha e Yaasin. Fow no anndi ɗum ɗon ka. Mi jooɗi ɗo mi wi'i on ko janngaa kon jaabike. Un point seulement, wi'a aamiina tun ko feƴƴi kon sere kore feƴƴi. Si Alla toraama, Alla kan ronka ko Alla mari kon no ɗuuɗi. Alla no mari ko lellata. Kono non toragol Alla yo Alla liɓu goɗɗo ɓantammi, en nanal goɗɗo no du'ora non. Toragol Alla yo Alla fallu goɗɗo, Alla ɓantammi min, Alla jaɓataa ɗum. Alla ko anniyeeji men ɗi reeni, kanko tagi en suti ɓerɗe men ɗe. Si en immanike enen ɗo fop, liɓugol Dumbuya o yanay. Na non haala haalagoy, ko vrai sur vrai. Si en immanike hannde en fof en fowti fondo wooto, programme men on ko liɓugol Dumbuya. Wallay billay tallay o yanay, ko o garda o, ko o ayna o, ko o hooli hoore makko o mo hannde o yanay. So yi Dumbuya wattike leppi, ko fii yo faamondire. O wattike puuto, ko fii yo faamondire. Mi wi'i kadi faamondirtaake en tant que min mi faamondiraaka. Min si fulɓe ɓen fof wontiri sera, min tun mi woni mi gengay mo haa yona. Je suis sûr de moi. Min si tawi fulɓe ɓen fof yahi tawti Dumbuya, min mi tawtaali mo. Mi gengay mo matin comme soir o tawa no gengi. Wallahi, billahi, tallahi. Ɗum miɗo hoolori ɗum, wa si tawi mi maaya. Billahi. Min tun mi yonay Dumbuya vrai, vrai. Kono min combat ngon mi associata ɗum e goɗɗo. Min combat ngon mi combatay haa fof tawta. Min naa mi haala haala. Min na poco poca de, min men geray. Mi haalanno mo taw kanko Dumbuya, min mo min so ukkike lan mi waddiniray mo e Lagine fap. Onon ɗon haɓɓiti faala ɗo ko yo yaw Lagine. Onon taw ɗon faala dogude Lagine. He, say ko yinkoy weela koy, yinkoy tampu koy, yinkoy wattoto koy semisiiji seekiiɗi. Yimɓe ɓe alaa caleçon. No ina ɗo viens en Guinée. Yimɓe tampuɓe faalaaɓe yaade Nicaragua. Yimɓe faalaaɓe ko ñaama. Kono goɗɗo ɗaɓɓanta on Guinée. Yimɓe ɓawluɓe, hay wujji ɗon produit on sumay. Terte ɗum, innugol, viens en Guinée, viens en Guinée. Onon wonɓe ton ɓen ka ɗon faalaa yaltude ton. Hiɗon faalaa yaltude ka leydi ton. Ka on faalaa, ka ɗon faalaa haa faɗɗa. Fewndo ɗoo ni sago mon ko yon heɓu tun ka wujjon mbuuɗi yawon Nicaragua. Woɓɓe mon no faalaa yaade Tunisie, woɓɓe mon no faalaa yaade Égypte, woɓɓe mon no faalaa yaade Algérie. Ken ɗo sikkude mi anndaa. Min no min mi watta on sortande ka sori ɗon ɗo. Min ɗum na haaju an no. Si mi wonii ɗo, si lan faalaa mi yaha maa mi acca ɗon, kono ko Guinée woni lan jentaade. Min mi loppaaka e ko yimɓe wolta. Min ko ɗo ina to, viens en Guinée. Min mi alaa parti politique goy. Min mi alaa mouvement fewndo ɗo. Min si mi heɓi mouvement mi gengay CNT o. Billahi wallahi tallahi. Min ko en na en. En na en. Min naatondiray haa naafiki sintira. Min si mi heɓi doole seeɗa ni. Ko min e Dansa Kourouma taw gereta mi buyna mo haa o annda naafiki sintiri. Min naa ko yimɓe wowlata ɗo, kaari ko bandi, kaari ko bandi. Mi accaaka e ɗum. Min ko Ousmane Sonko, wi'ugol assemblée on no détourni ɗo milliardji fii yo ɓe sokan, ɗum no walla wa yaro ndiyan. Est-ce que onon ɗon anndi la? Min ɓottere ɓen gikke e politiki, innugol e, o yi'ay min e Ousmane Gawal men keɓɓii ɗo ka. Naafiki sintirno, kala ko mi fawi mo, jama on no anndi ko ɗum. O waataa yeddude. Min na poco paca, onon waataa gere. Onon gere mon on fow ko sikkugol ko hannde tun. Enen lannataa. Lannataa few, gere amen fuɗɗaaki taw. Min hannde mi ukkodiraali e goɗɗo ina alhamdulillahi rabbil alamin. Min on alaa on sino tagano o maayiino. Min si en ukkondirii, si en ukkondirii mi huwete ko boni. Wallahi min mi alaa pitié. Mi yanganto ma fere fere. Min naa ko yimɓe wowlata ɗo kaari maayi, kaari maayi. Min tant que mi maayaali haray maayaaka. Min en tant que miɗo wuuri, maayaaka taw. Hay si taw fow waalike maayi, min si mi maaya, lan anndi la vie continue. Kono ŋabbi, yimɓe no konta ɗo. Troisième personne maayi Nzérékoré, he ɗum no yurmi, justice. Ko fulɓe njalo wara. Woɓɓe ko kure waɗa, panka hoore, woɓɓe koyɗe hela, woɓɓe defecta e marchade. On ɗon kirɗi, yalte ɗum. Onon tigi taw on daɗaali, ay laamu ngun waɗaali ko faalɗon ko. Jon tawo, konte wuuruɓe ɓe. C'est ça qui est plus important, tertoɗon mayɓe ɓe. Mayɓe ɓen kan en sendi programme. Passeport ji men na gootum. Sa yi Nzérékoré, yinkoy no waɗa ɗo panel TikTok, no inna. Fulɓe ɓen waɗi ga gere, ɓe faala waddindirde fulɓe e Nzérékoré. Ɗum fof ko fenaande. Yo rew kulle jemma, yalte ɗum ko beppale. Beppale uɗaade. Ye, objectif CNRD on, ko waddindirgol Fuuta e Nzérékoré. He, yo ɓe waddindir, naatondiren vrai vrai. Beppondire, haa naafiki sintira. Onon ko ɗum ɗaɓɓoton jam. He, onon ɗo yiɗi jam. La ilaha illallahu, Muhammad Rasulullah, piɗo yurmammi. Hey, ɓe toro jam, wo yimɓe ɓen duwaaka haɓude, wo meɗen faala la paix. Paix on ɗum ɗaɓɓoton. Paix on ɗum faalɗon. Tuma mayɗo o, men waɗana o repose en paix. Kala faalaaɗo ɓuttu, yo on tigi yaltu e Lagine, change nationalité, wona Israélien, ma Palestinien, ma Américain, ma Européen. Kala wiiɗo ko Guinéen, yo on tigi yaltu e wi'ugol ɗo, menen ko ɓuttu men faalaa, meɗen faalaa ɓuttu, he, meɗen faalaa ɓuttu, he, kono on ɓuttu, ɓuttu o laamaaki babbi. Onon nini la sikkuɗan ɗon juulude toro Allah, Allah yo Fuuta Jalon e Nzérékoré ukkondir, weccondire haa hara e gouvernement o wata intervenude. C'est ça qui est plus important. Ko ɗum cokoton. Ko ɗum yaha ton ukkindiron, memminon. He? Hara nula nanayno gerse. Waddindira communauté ji, inna ɓe ni e ni, piire, kaaƴe, fere, yimɓe piye, albalawji waɗa. Ko ɗum communauté international ndaarta. Pinka non soode. Pinka non jonne leñol kala e finkaari. Woɓɓe AK-44, woɓɓe bombe. Mo kala jonne ko faala. Ferondire haa annde jooni non kombo laamoto. Ko non ɗon faala laamu, ko justice faalɗo. On neeɓay ɗon. Wallahi si ɗon iwa ɗon ko mi ɓiin babba on wonay ɗon haa aduna lanna on mema laamu. Paix! Paix no ɗaɓɓire laamu. Innugol ɗo, ii, haray menen de, meɗen mari gikke. Hee, gikke basagaare. Gikke e ɗaɓɓere laamu, onon yii ɗum. Ɗum alaa, ɗum alaa few. Mi yewti non konngol, mi wii on. E leydi ndin, hay kulle ɗen ka buruure, kala wawkun gokku ñaamanay kuma ha. Onon non, ko jooɗagol wiya, si Zere Kore Fuuta haɓii ɗum haray moƴƴa. Hatta no moƴƴi kan. Moƴƴa. Hatta moƴƴa. No moƴƴi haa maayi. Onon na ɗum faale ɗon. Onon kon ɗum faale ɗon hari. Ko yo ɓe weldu. Yo Sooso e Fulɓe piiru. Maninka e Sooso piira. Waɗa leƴƴi leƴƴi. Beppondire haa communauté kala e communauté mum. O suma goonga feeñay. Kono en tant que miɗo nande koye haala e mon ɗaatu koye. Ta piire nani. Ta wartindire. Yee. Oya wartindirte. Woni fewndo ɗo woni ko aroyta. Onon ɗo wiide ta wartindire. CNRD depuis laami ko njalo ɓe wari. On ɗum o wowlta ɗum. Andi onon toujours ko wowlayɓe ko welata on kon tun ko ɓe yiɗɗon nande. Ɗum non kelɗa. Ɗum ko fenaande non. Ko yo wi'u ko andi ko ɗum waɗi si ɓe leader ɓe Lagine. Système maɓɓe on welata lan. Ɓe alaa point de départ, ɓe alaa point de fini. Ɗum no yurmi. Sina ɗum si innama 31 décembre. Si innama 31 décembre, transition on lannay. Wanaa fii paix wowletee, maa dialogue, maa fii ta yimɓe maayu. Ko yon toro Allah ko ɓuri kon Zere Kore yo waɗ. Ko ɗum woni politicien. Politicien dans la paix. Yee, minen ɗo ko watta o aray ko yore jannani. Meɗen yiɗi ɓutti on haa meɗen faala justice communautaire. Hay France justice alaa. O yaal fewndo Macron alaa premier ministre, ka on yaal ɗum? Ka on yaali ɗum? Hiɗon ɗaɓɓa tun goonga ka goonga alaa. Terse ɗum few o wi'ugol justice. Hay Turquie ɗo justice alaa. Justice, on wolanton fii justice. Justice tawa a heɓaali ko faalɗaa kon. Min ni on France ka on ɗon mantorde ɗon. Landeeɓe ɗi si ɓe mari premier ministre. Te ɓe mari innon ɓe mari, ay onon tigi ɗo reeni journal ji ɗi. Hiɗo reeni télé ji ɗi. Hiɗo reeni ɗo innugol. Minin ko justice, na justice alaa. Kono ɗaɓɓi sariya, ma loi, ma permis, fof ko fenaande. Kelɗa, kala wonɗo on jannude ɗum wiya fenay, na no woniri. Taw wonu innugol yimɓe ɓe ɓe fenay. Si goɗɗo wolaniima fenaande, ɗa anndi ka fenaande, wiya fene, na no woniri. Goɗɗo innama, Faransi alaa démocratie. Démocratie on ɗum. On yaali Faransi fewndo ni gouvernement alaa. Onon tigi ɗo reyani hoore mon ɗum. Hiɗon faala sonjude yimɓe fii sariya oy, fenaande oy. Ko yandana hoore mon. Bon, sukaaɓe fulɓe ɓen, mi faala tawo, yo on anndu taw ko enen fewndi, onen woni deuxième âge. Enen en duwaaka négocier de Dumbuya sina intérêt ji men ɗin. Tappugol ka taabal, o annda taw enen nde woni prêt. Ɗum non taw, ɓiɗɗo pullo on taw so suusa, o heɓay ko innetee kon ñawndigal. Hara petti ɓe feroto ma korte naatta. Wonde ɓe a waɗugol ma attentat ji, ɓe tawa poɗɗe maɓɓe ɗen fof majji. Ɗum taw, ɗum ko ma arta. Sa nanu Dumbuya, Dumbuya, menen men memminaaki. Menen si men memminike, men naadindira e ko ayni Dumbuya kon. Hara kay no yalta zéro. Min si mi wowli ñallal gootal Dumbuya yeddi, o yiyay ko Allah marani mo kon. Min mi ceka en. Min mi ɗaɓɓa yo welde. Min kala nodduɗo lan fii yo men weldu, mi ceka. Faalaaka weldigal mo. O welataa lan. Min weldigal alaa hakkunde men. Woni onon ba, woni ɗaɓɓooɓe laamu ba. Menen ko droit leñol amen ngol, ko ɗum men woni waɗde dans les principes à l'avance. Ko ɗum woni important on. Na innugol Lagine ɗo, meɗen faala kaari e kaari yo faamu. Ɗum fof ko fenaande. Yo rew kulle jomma ɗo anndi ni telen ka CNRD ton. O yaali ni ɓe yaade ka kanji ɓe waɗa sensibilisation. O yii ɗo commandant Fake Abdoulaye Keita, himo yayni ka bataillon militaire ji régional mo waɗa ton campagne. Haray président Mamadi Doumbouya e ministre de la défense makko on, hino neli mi ga e mon. Yo waɗu ɗum, yo waɗu ɗum, ɗum fof ko fenaande. Hari ɗen tori Allah yo Allah yo Lagine sattu. E yetta e Allah wiyen alhamdulillahi rabbil alamina. E anndinen Allah Lagine satti. Si ɓurii ɗo min no ma hay gerto maayay. Lemun ne mango acci heɓaade. Marché on kan naafi ko satti kon. Ko sa yii taw ko sooda. Sa yimɓe ɓe no innude vive CNRD. Ko parce que kamɓe tigi taw ɓe alaa ka ɓe siŋi. Hay nokku. Anndan ɗo hoore mum alaa ka ɓatti, alaa ko ɓaari, ko jokko Mamadi Doumbouya. An tigi ɗa anndani hoore ma ko wonɗa ko innde ɗo vive hay nokku humaaki. Humaaki e leggal, humaaki e njandi, humaaki e haala, humaaki hay fus. Lagine si a yii Doumbouya no bunga ko angal vrai leader. Si leader ɓe no woodunoo fii Doumbouya woltanooke. Lagine un petit pays comme ça. Entrée gooto e sortie gooto. Hein? Entrée gooto, sortie gooto. Yimɓe no sonja men ɗo fii kun pays un. Sa yi yimɓe no inna, Général Doumbouya. Konto woni général? Ko onon jaɓani mo ɗum fof. Ay onon kon dolbooji. Yimɓe fof, yimɓe ɓe anndaa ko fewndi, yimɓe yolumo yalamaaɓe, ɓii tawtinteeɓe. Poro no yurmi, yi'aɗaa pulun yettaa kun Bari, maa Jallo, maa Sow, ni neɗaa vive général. Ay ka ɓottere an a anndaa ay fuy. An ka yolomo yalama a susta. An a heɓataa poste a maaya. An e laamu, hay préfet a wonta, maa sous-préfet. Parce que mi haalanii on, nde no faamondiri e leydi o ko ukkooɓe yiite ɓen. Ko ukkooɓe yiite ɓen faamondirtee. Na innooɓe yo ɓuttu waɗude. So i Bawri woni premier ministre, hari fof añii mo. Kanko ko haalaaji bonɗi tun, wi'ugol transition on ko 56 ans. Hein? Mamadi Doumbouya, ko ɗum, onon ɗon haɓɓitii, on hoolay ko moƴƴi. Jokkee ɗum nani, ay onon ɗon kelɗi. Onon na on yimɓe, onon ko yimɓe yolomo yalamaaɓe, yimɓe fooɓe, yimɓe négociooɓe. Onon taw on hersataa. Ndaare Ammara Kamara on, na darnde, na ŋari, na fus. Ammara Kamara on, ndaare laamiiɗo on, hakkunde ko e Allah. Onon hay, on ndaaray mo ɗon haa taw on e hino intérêt laamiinde on, on sustaa ŋeƴƴude. Ya, no ɗon hulɓinii. Para, hara non hay yeddugol mo on sustaa kadi. Ammara Kamara, 1 mètre 50. 1 mètre 50. Hay miijitiɗaa a diway mo. Ammara Kamara ko ni o fotata ni, ni, ay fiifan. Hannde ko ina tan ɗo, e Mamadi Doumbouya wi ko refondation, élection alaa. Ko kadi fof o ka jokka ɗum. A nani ko ɓe woli kon ka. Ko ɗum ɓe wi. A ɗon wara ɗon fena ga ɗon inna. Meɗen yiidude portooɓe no Amérique ɗo. Meɗen yiidude portooɓe télé France. Hara fof ko penaande. Rew kulle jemma. Fenaande huɗaande. Fus alaa nafa, alaa ko ɓaari. On sikkude ko porto arta waɗa gere ka men. Fenaande. Porto arata ton. Wallo, porto do wallaali hoore mum. Kono wallata. Jooɗi wi'ugol Ammara ka. Mais na hay ɗum ɗo fof metti. Ndaare o wi'eteeɗo Dansa Kuruma. Ɗo, sa ndaari, tawa na darnde, na julɗo, na hoolorɗo Allah, ko vrai neɗɗo seytaane. Hari ɓaawo ɗo seeɗa e nder taw Lagine, hari enen ko en piirayɓe fii ta Lagine wonu ko yitte kon pays laïque. Hannde ɓe ka coociiji no waawi bunngude. Ko anndirton taw enen hiɗen yurmi. Mi Allah on hannde. Hannde taw ɓe ƴettay rewɓe fulɓe ɓen, ɓe yaltina ɓe diina, ɓe naata ɓe ka coociiru. Waɗi ɗo yeeso men ɓuri laabi 10. Ɓe yaltina fulɓe ɓen ka diina, ɓe naata ɓe ka coociiru. Ɗum ñiiɓi, ɓe jonnete laamu. Nana yimɓe ɓen nayna ɗo Dumbuya yurmetaake. Ee, Dumbuya ko criminel. Ko mbo woni Dumbuya taw? Ko mbo woni Dumbuya? Ko ɗum tan faala yo on anndu. Mi nana ɓe wiya, Dumbuya respectaali serment mun on. Ee, o wi'ino o respecta le 31 décembre o yahay. O respectana ɗum on bo. Dumbuya respecti ɗo ko sen ukki pagaye sar nden. Station ji sunne, camion je brûlé, laawi baare, hara natta yaltata. Hara on suma ɓe nana e sondo o, e Burkina Faso no faala e wallitaade Mali, e Sénégal wi naɓa e renfort. Kono on suma Lagine anndete kon to fewta. Dumbuya en tant que ɗum wala ali faamondirtaake. Ɗum faamondirtaake ndi fiddaray. Hein? Ko yo nane ɗo attentat à, c'est-à-dire, ñande nan ɗo ɓe wi attentat à la sûreté de l'État, annde haray goonga fuɗɗaama. En tant que ɗum waɗaali gasta. Dumbuya fewndo o faala nanngude Alpha Condé. Ko attentat sûreté on taw o nanngi. Sûreté de l'État on. Tawi goɗɗo susta ŋeƴƴude. Tawi goɗɗo susta innude be ma police. C'est ça. C'est ça, hein. C'est ça. Donc, en tant que ɗum ɗo waɗaaka sur des principes, ɓe aray ɓe kidnappa ɗo ñande goo bappa ma. He, ko nde ñande no yurmatami. Iniɗa yennude langoy, wowla ko boni. Kono mi hawjanaama. Si Allah salaaki, ñande goo ɓe kidnappa e bappa ma. Ma ɓe kidnappa koto ma. Ay ko non mari jawdi. Min mi alaa. Min hannde ko won kiwŋan kun tun mi mari ɗo. Ko mi hoolori o ko Allah taguɗo lan on. Hay famille on miɗo hoolani ɓe. Ta gooto anndintinno e an dey. Gooto ta anndintinno e an few. Min mi sokka juuɗe e weldigal. En fait, min hannde, mi alaa ko bona en fait. Ko ɗum waɗi si min ɗum on dès au début, min e CNRD, ko min gayni, ko min wonata terminus maɓɓe on. Faami? Ɓe no inna on Mamadi Doumbouya ko patriote. Kono tami felo ngay on nanta français. Goɗɗo si nanta ko porto wolata, haray no yurmi. Kono woni patriote jo taw. Patriote ko neɗɗo woloowo goonga. Holla on ɗo vidéo gooto. Panafricain jo wolayɗo goonga. No saƴƴiti Mamadi Doumbouya. Haa laaɓi poy. Mettez le cœur, s'il vous plaît, je vais montrer ça. Je vais vous montrer ça, vous allez comprendre. Heɗitee o, heɗitee o. Il est en train de détruire toute la Heɗitee ɗo, heɗitee o ɗo, heɗitee o ɗo, heɗitee. la vie politique civile en Guinée. Heɗitee. Vous avez vu le nombre de dissolutions de partis politiques que le monsieur là a fait ? Il dissout les partis politiques comme si lui-même, il était venu par un parti politique. Comme si lui-même là, il comprend la politique. Lui, il comprend la politique où ? Heɗee ɗo. On doit poser cette question à Mamadi Doumbouya. Mon général, vous comprenez la politique où ? Vous avez étudié la politique où ? Heɗitee. Un peuple politique comme le peuple guinéen, vous vous permettez de lui interdire d'avoir des activités politiques. Vous pouvez suspendre s'il y a une situation exceptionnelle. Au Mali, c'est parce qu'il y a le terrorisme. Vous, vos parrains vous ont épargné du terrorisme. Vous suspendez toutes les activités politiques. Vous dissolvez plus de 50 partis politiques. Pourquoi ? C'est quoi ça ? On est où là ? Et l'Afrique se tait. C'est-à-dire, Afrique fop no jenti, porto ɓen no jenti. Ko ɗo woni yewtude, wonaa Guinéen joni, c'est un Camerounais. Andi o yiɗaa goonga. O ɓe habbi ɗo yo wallu on, ɓen wallataa on. Afrique fof no jooɗi haa Doumbouya wi suspandi partiji politique ɗin. Est-ce que o yi goɗɗo no suspanda mo ɗum? Est-ce que o yi France no inna ɗum haana? Est-ce que o yi Amérique no wiya ɗum haana? Ɓe andi neɗɗo ko ma heɓa hakkille yaajuɗe. Anda ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Sentee vidéo, s'il vous plaît. Sinon ɓe kalay mo. Sentanee lan vidéo on. Andi enen fulɓe ɓe min ni en yalten e retard. Hande sa yi fulɓe no doga ɓaawo Ousmane Gawal. Neɗɗo mo laamotaako ɓe yama ko mouvement de soutien, ko patriotisme, ɗum no tawa e tardement. Tagaaɗo tawo mo duwa andude si tawi ko laamu o faala. Min min faala andude si tawi ko laamu ko mi faala kon onon faala ɗon. Ɗaɓɓen laawol, parce que ko ɗum woni laawol ngol. Ko ɗum woni laawol ngol e ma infiltré laamu Dumbuya ngu. Ma infiltré yimɓe men ka laamu Dumbuya. C'est ça les stratégies. Ɗum si ko mbuuɗi watte, waɗe. Mais onon ko Samakala faalno en, walla enen ɓe fulɓe ɗe yiɗi Samakala wi. Ɗe yiɗi Samakala trop. Ɗe yiɗi pagaye. Ko ɗum ɓe ƴetta e sérieux. Rewa jannguɓe men ɓen, rewa mawɓe men ɓen, rewa sukaaɓe men ɓen, rewa hay gooto. Ɓe ƴetti e yimɓe Samakala parce que nous sommes pas sérieux. Ma neɗɗo senndindira soobe e Samakala. Ko non waɗi haa Dumbuya yawi. Onon waɗi, ko non inni siga makko ala. Ma ɗum kam men yiltinolo men ni o ko fenoowo ɗon fof duwano raliyaade ina meɗen mbaawa kaarigoy. Ay kanko men yirunooma, ay o wi a fena, a fenay. Say wano Idi Amin on no inna ɗo jamaa on. Kañum yii fulɓe ko nii. O yaali fulɓe ɓen Maali, ɓe wi sina kamɓe laami ɗon faamondirtaake. Ñande o ko weccondiro. Stabilité ala. Peppondirte hana figi sintira. E ko fulɓe ɓen gaynitorta Afiriki ɗo. Ça c'est clair. Heɓe o. La vidéo goto, mi hollan ɗo vidéoji makko ɗiɗi. Ko ɓe woni des vrais panafricains. Ɓe faaminanooma Dumbuya, c'est un traître. Il fait la mission de la France. Hannde non, mi haalano ɗo Aliou Ba, parce que bete kanko mo wolde. Aliou Ba hannde yo yewtu, o yalta o wiya, he, min anndi ko France miiji kon, fii la Guinée ɗo. À partir de 31 décembre, si France dégageali Dumbuya, min naata e pagaye e leydi. Min landoto départ France en Guinée. Lorsqu'on a évoqué les cas des installations des camps militaires français en Guinée, wonno andi min ko mettata e koye libéral mon ko ɓe yiɗa goonga, ɓe suusa, ɓe suusa, ɓe suusa few. Ma ɗum wi'ugol, he, menen meɗen andi Dumbuya no prépari kanji français la Guinée. Aɗoji ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. He? Ɗum wowle jama on andine ɗum. Hannde Aliou Ba yaltu wiya awa si feƴƴi le 31 décembre, kala intérêt France wonɗo la Guinée en bonnay. Fuɗɗori Simandu. Fuɗɗori Simandu. Foppu sunnete lance. D'ailleurs, landoɗen kadi départ ambassade France on e nder leydi la Guinée ndi. O yi Burkina ɓe ono ɓe sunno e ambassade France on ka, ka on yiyali ɗum. Taw yiyali no on yiyali parce que on yiɗon Afrique ɗo, mais on susta gonga. D'ailleurs, taw ko yahgol lando inna France on wonta ka leydi amen ɗo taw. Sunna ambassade maɓɓe on, beppina ambassadeur ɓe ko nder ton fap, weccina sunna kaydiji, lancita ɓe fof maɓɓe. Fuɗɗori ambassadeur on fof taw wona état d'urgence. Onon kono wonno innude pe Diallo ko yiya jon si ɓe noddata, ɓe inna jama on. Awa, andi non ɓe leader ɓe men taw ko yimɓe fooɓe. Haalana on taw. Ka Sofi o kamɓe si ɓe noddama fii jonnede mbuuɗi ɓe jaɓay. Ɗen andi. Ɗum wani mini sukaaɓe ɓen e yalten e mafia en. Yalten e maafiya taw. Enen tigi taw, suɓondirɓe ɓen, yen waɗu o gere ɗo, hara ɗen anndi objectif men on ko honɗum. Hara ka woni ɗon, si ambassadeur jo France accaaka anka, si leader jo tawtuɗo en wi'i tawtoyay Dumbuya ɓe waɗa négociation autour du table, on yo anndu ko wareteeɗo. Ɗum tawa laaɓana mo ɗum. Anndita non ka ƴettuɗaa on accord ɗo wo, haray an ka mayɗo, min ko mi mayɗo. Ko habbiɗen, ko ñalaande, ko hettugol ko aranɗen kon, maa hettugol ko faalɗen kon. Ambassade France on soofine haa hara aduna lan fof wolay fii ɗum. Yalti non UFDG e programme ji ɗin ɗo. Fii on ɗum. Parce que enen na e innde UFDG wonɗen wolde ko wonɗen kon wolde ɗi. Parce que min buyno sikkude, min ko expérience Cellou Dalein fidélité, min ko ɗum mi jokki. Sina ɗum min, on yiɗata lan hay communicant jo UFDG. Min ko Cellou Dalein, idéologie Cellou Dalein on ko ɗum mi jokki. UFDG leader ɓe wonɓe ton ɓe fof fanki. Wole on mboni wolde. Hay gooto, parce que hay wonɓe ɓen wowlude, ɓe alaa ɓe jentaade. Ɓay e haala e ɓaawo kuugal, ɗum ko fenaande. Foti hara si UFDG wi'i janngo, e Mamadi Doumbouya, 31 décembre feƴƴata. Ko yo anndu feƴƴata, si feƴƴi ambassade France o weccinte. Anndi lanɗo, c'est-à-dire, président Cellou Dalein na ɓe bandi quoi. Ɓe wata gertude Doumbouya. Cellou Dalein na bandi koy. Doumbouya non ko bandi duwa ukkondirde. Na innugol ɗo, e ko fii parti politique ni. On yaltina e fii parti politique to, waɗen ko wiyetee kon gere. Doumbouya kere ko PRD ka laamu. Na ɗum, o yi'i hannde ko woni ko feƴƴude e ndi leydi ɓe ɗuma ɓe ɗo, Bara Hassan ka ko honno. O dogi na ɗum, enen objectif men on ko liɓugol laamu Doumbouya ngun, dogina mo leydi ndi. C'est ça. C'est ça. E nder mun kadi, annditen ko Alla woni ballo men. Si ɗum woopi, yejjitee haala. Yejjitee haala he. Na ɗum woni, na ko miiji ɗon ko woni réalité leydi ndi. Si na ɗum ara heɓi dictateur jo. Hannde président Cellou Dalein ɓe yaltata, ɓe démentisa Doumbouya. Kamɓe ɓe haɓɓiti Doumbouya respectay ko wondiri. Doumbouya non wondiri no janfike Alpha Condé. On goɗɗo habbaaki yo wowlu goonga aduna. Aduna. Aduna Doumbouya wolanta goɗɗo goonga. Jamais plus jamais. Si ko ɗum habbiɗa, innugol yo Doumbouya respectu serment. Alpha Condé ga respectal serment. Alpha Condé hoore mum o huɗino ɗo o respectal. O wi o waɗata ɓuri deux mandats. So o waɗi haray ko ni e ni. O fewndo Doumbouya calli mo ɗo o pottina. Awa ɗo kadi, e ko jamma faamu hunde wottere. Stratégie on. À partir de 31 décembre, ah, ayi siri. Hande so yi suka. Hande so yi suka ƴettuɗo on siri. On tawa ɓiɗɗo gorko ko yo wakkilo. So yi suka ƴettuɗo on siri. A taway suka ko yo wakkilo. Sukaaɓe fulɓe ɓen, ɓe duwama anndude taw objectif on ko lancugol régime malinka wonɗo ɗon o. Siri ko suka fotoowo an memmini ɗum dans l'année 2011. Beppondira pendant 17 ans. No soofondireede. Ɓee ɗoo, ko e waɗu ko yetee ko bras soudé. Na innugol ko Paul ma Pierre. Ɗon anndu haray ko enen taw woni hoteerɓe ɓen. Hoteerɓe ɓen non, na pottagol leydi ndin. C'est-à-dire, ma heɓen plan stratégique. Ko ɗum waɗi min enen fulɓe ɓen wonaali prêt laamagol taw. Wallahi. Si woni prêt laamagol, si Doumbouya no waɗa 24 heures ka laamu ko ɓissolijo. Hakkunde Allah. En naadindiray mo haa o confirma. Kanko e groupe makko on fop. Menen se rewi e laawi amen ɗin seconde gooto si Doumbouya ŋeƴƴi. Ɓay menen meɗen anndi taw hombo ɓe nanngata haray mo maapi. Min miɗo anndi naatooɓe ka palais yalta, ɓen no anndi lan. Si min ni mi naadindiray ɓe, mi naadindiray ɓe ka maɓɓe, hara ko clair. Hara ɓe susta ŋeƴƴude. No woodi piiji ɗi mi gardi. Ko fulɓe Fuuta, wonɓe Konakiri, wonɓe yaadude e Doumbouya, yoɓi ɗo gardi o e Doumbouya yo ar attaque lan. Ɓen no sikkude mi accanay ɓe ɗum, mi accata. Si miɗo acca, hakkunde Allah mi naadindiray ɓe. Ɓen no, kamɓe tigi ɓe to vidéo ɗo, ɓe annda kadi yo ɓe retenu. Hay si woni 10 ans mi naadindiray ɓe. Parce que min mi accanta e gooto en. Min haaju an alaa e Usmaani Gaawal, haaju an alaa e jokkuɓe Usmaani Gaawal, haaju an alaa e neɗɗo mo alaa ko wiyetee kon vision, objectif. Parce que fulɓe ɓen kala ka ɓe woniri, yo ɓe anndu naa paix woni la Guinée wanaa ɓuttu. Maninka kadi ko ɓooyi laamaade ɗon, ɓe sanzanta Soso, ɓe sanzanta Maninka, ɓe sanzanta Pullo, ɓe sanzanta gooto. D'ailleurs, c'est que ko duwaɗen ko waɗde ko stratégie heen. Ɓay o ɗum ɓe yiɗaa nanugol. La Guinée wanaa famille. Quand on vous parle de quatre régions naturelles, c'est faux. La Guinée, c'est trois régions naturelles, trois régions artificielles Un région naturel. Ko Fuuta Jalon tun woni naturel. Luttuɓe ɓen fof ko artificiel. Mais on anndaa ka superficie la Guinée. On anndaa ɗum. Na yo on jooɗo perdon temps mon e Ousmane Gawal ɗum. Ko suusata e résistude. Ousmane Gawal na gorko e. Ousmane Gawal si ko gorko ɗum o démissionnano ina Doumbouya fenay. Kala pullo Fuuta wonɗo ɓaawa yo aru men darto. C'est ça les stratégies de la politique. Inna ɗo en naatondira e Doumbouya yaha e démocratie ñiiɓa. Ɗum woni nder ton. Tata hannde ko ɓe watta complicité, nanngugol leader ɓe, endukugol yimɓe. No woodi yimɓe ko tuma ɓe yahi ɓe endiki goɗɗo o si ɓe ñaama. C'est pas bon. Enen Guinéen, en alaa ko wiyetee kon taw déterminé, ko ma ɓe, si, ko ma nge soƴay. Nge soƴa en ɗon, parce que hannde so yahi Abibu Marwan kidnappama, gooto memminaaki. Foniké Menguè kidnappama, gooto memminaaki. Hein? Hannde ko ɗum ɓe woni nde suudu Cellou Dalein liɓaama, gooto mem, ono yimɓe ɓe memminorta. Yimɓe ɓe memminike o si ɓe yii bittan ko laamu faalɗa wona négociation. Faami, futur président on fof ko si tawi président Cellou Dalein no mari on détermination mo woni on yewtude. Allah waɗi en nani yewtere maɓɓe ɗo e télé, goɗɗo adani lan ɗo vidéo maɓɓe ka ɓe holli, wo si 31 décembre feƴƴi, kala rewre teengal Doumbouya iway ka laamu. Min ko ɗin konnguɗi mi faalaa nande. Haala hoyɗaa tukoyi. Ko ɗum mi faalaa nande. Si tawi 31 décembre feƴƴi, en, kala ka ministre de Doumbouya ko bebinteeɗo, ɗum nootee. Sukaaɓe LT mbuuɗi jonne. Onon on anndaa yo aduna Allah fow. Hay Amérique ɗo no woodi ɓe yoɓata mbuuɗi yaa wara goɗɗo. Onon anndaa ɗum. Aduna Allah fow no anndi ɗum, sina onon, onon sikkude haray piiwoy mon ko ɗon lutti. Min ne wona e bandi. Yalten e o ɓaarorgol diina fenaande. Ay, ɗon anndi na on julɓe, terte ɗum. Ngal ɗo, e Nelaaɗo on doguno ayɓe mum ɓe yahi fattoyi. Na fii diina won ɗon piirude. Ko fii laamu. Ɗum on ɓannata ɗum ɓattinon ɗum. Ko bandiyaagal woni Lagine. Fenugol ukkindira. Kono stabilité miiji ɗo. Simandu ɗo, Simandu ɗo ɗon wowla. Ii, Simandu ko projet moƴƴo. Honto annduɗon gere Simandu? He? Honno annduɗon e gere Simandu? Hay goɗɗo joɗɗi maaɗa e plateau télé, wi'i ya wowlu fii Simandu, anndaa ko wowla. Hay fus, rien. Ɓe jokkuɓe Dumbuya fof, sa joɗɗini ɓe ɗa, yo ɓe sifano mo fii Dumbuya. Ɓe anndaa fuy ko ɓe wowla. Yimɓe fooɓe. Yimɓe fooɓe. Ɗon jaɓi ɗo paykoy no ɗayina on. Jooni non ko doit ɗon anndude, on doit anticiper. Parce que Cellou Dalein duuɓi ɗin to wi ko goonga. Mais il y a l'expérience, il y a l'idée, il y a la détermination. Hannde Mamadi Doumbouya ɓawto ko o anndi siga men no wooda, parce que kanko Doumbouya mo anndi ideeji amen ɗin. Ko ɗum mo faala kaptude mo kala pooɗa ɗa, pooɗa ɗa, pooɗa ɗa. Ko ɗum ɓe faala. Na ɓe ɓe yiɗon ɗo fof, wona ɓe woni leader ɓe mum ɓe. Mais le temps viendra, vous allez comprendre. Doumbouya so sikki o waɗay bandiyaagal o jooɗo. Jooɗe heɗo ɗon. Film kaka fen na ka début. Film kaka fen. Alaa Maurice annda ɗo inna o Guinée ɓe alaa neene baaba ɓen fof ko Doumbouya o nden maɓɓe ben maɓɓe. Kanko e hoore on ɗum o tippe ɗum, kanko ndu reedu makko. Na ngal tampede. Awa no arde, ka tawata o force ko Dumbuya woni mantorde ɗo, en ɗanninay. Mi ala ni o force ɗi o moƴƴini ɗin, meɗen anndi ko mbo yombo woni ton. Tawi yejjutu kadi siɓɓe men buy no dow ton. Haray ko rappelugol on tawo, so yii panafricain on faami miijo Dumbuya ngon, fewde ɗum en évoquude ko wiyete ko raɗagol français nder leydi Lagine ndi. Jente. Et l'Afrique se tait. Et le monde se tait. Mais qu'a-t-il fait pour mériter la complicité de tant de voix qui doivent le dénoncer, Mamadi Doumbouya ? Jente, écoutez. Donc, un, c'était un coup d'État néocolonialiste et impérialiste. Deux, c'est un anti-panafricaniste notoire, en réalité. D'accord ? Trois, Mamadi Doumbouya, c'est quelqu'un qui ne respecte pas son peuple, il est coupé de son peuple. Voilà. Il gouverne par le cœur. Écoutez, ɓee ɗoo na Guinéen ɓe ni. Enen fof ɗen anndi ɗum. Mamadi Doumbouya ne respecte pas les Guinéens. Parce que objectif makko na teddingol konngol makko, wona teddingol sariya leydi. Goɗɗo innama ɗo kañum no abbi yo Doumbouya jonnu mo justice. Fine, faami, anndon si tawi ɗo faala laamu, laawol ngo rewotol ngol. Menen non ɓe wara e men goy. Menen, ɓe prépari wargol men, ɓe prépari nanngugol men, ɓe prépari wo yaggingol men, parce que men faamini jamaa on ko Mamadi Doumbouya jokki kon. Faamine? Ko ɗum faamoton. Naa ko goɗɗo wolanta on ɗo haala e daatu koy. Wano innugol ɗo, "Yee, menen meɗen tawti Usmaani Gaawal." Ko fenaande. Yo Allah on ɗo yewtere Ba Mammadu nanon. Feƴƴinay ɗo yewtere Ba Mammadu ɗo nanon ñande goo ko yewtunoo. Naa jokkugol pullo woni haaju, ko jokkugol pullo gaynoowo, c'est ça l'objectif. Enen naa en fulɓe mbatotooɓe. Enen naa en fulɓe innooɓe kaarino. Enen naa en waccayɓe yimɓe. Naa en ñamakalaaɓe. Ko ñamakala waccata goɗɗo fii yo ñaamu. Ko ɗum waɗi si min Ousmane Gawal, ce n'est qu'un zéro. Ko kolenkeejo on, ko ñoowo paɗe, simple. O feƴƴataa ka woni ɗon parce qu'il n'est qu'un vaurien. Susta dartaade Dumbuya e leer gooto. Ñande kala Usmaani Gaawal wowli Dumbuya ko boni, ɓe waɗay kural e makko. Hara o wi'i tun Dumbuya haanaa wonde ɗo, ɓe bu'inay mo kural. O alaa kon hunduko. Kono mo mari hunduko yawagol ɗo fulɓe ɓen, ay enen toujours nous sommes des faibles. Si a yi'in koy no jooɗoo télé France ɗo walla no, "Yes, Usmaani Gaawal, ñiŋñi." On feƴƴaa ɗon, ko non fotu ɗon. Toujours, fulɓe ɓen ko mone fulɓe tun wonta. Haa hannde yal ɗo pullo dartiiɗo maninkaajo jaɓi laamu e junngo makko. Haa hannde, si tawi on pullo no woodi, o maayino. Alaa. Toujours fulɓe ɓen ko fulɓe ɓen tolata njaggu, holla fenaande, holla kañum no mari ɓernde, maa no janngi. Fulɓe ɓen tun holloton no. Jamais plus jamais, ɗaya pullo Fuuta no pooɗondira ɗo e maninkaajo fii poste ministériel, a yiyata. Si ɓe yahi ton aray ko, "Ii, excellent. Ɓe yiɗa, directeur on no yiɗimmi." Ɗe balɗe ɗo, pullo naafigu ngo nodduno lan ɗo fii Moussa Moïse. Min ni yahi landoɗaa Moussa Moïse ko mbo woni min o wolane. Moussa Moïse mi annduno mo hari ko journaliste, hari ko yoɓanteeɗo paasi. Min on si darike ɗa, mi darike, si mi woli o jaabotaako. Min mi noddataa on excellence. Min, mino woodi laamiiɓe ɓe mi teddina, si ɓe yi'i lan ɓe anndi ko mi woni lanɗo maɓɓe on. Hara men fondu tun, ɓe ndaari lan, mi ndaari ɓe, ɓe anndi ko kamɓe jiccanto lan, mi jiccantaako ɓe. À la connaissance de cause, si men fondi, ɓe anndi ko ɓe heeferɓe, ko mi woni julɗo yeeso maɓɓe. Amin ko onon, ko onon haɓɓiti ko ma doga ɓaawo ministre on wola fenaande. Ɗum fof ko fenaande. Si a yi'i ɗo ɗon doga, yee, mi yi'a ɗo pulego no wi'a, "Ammara Kamara no yiɗi men." Ono Ammara Kamara yiɗirta on? Honɗum? Kono waɗan ɗon Ammara Kamara ko yiɗira on? Hein? Honɗum Ammara Kamara mari ko yiɗira on? Onon kon homɓe? Ko mo yiɗi men, teddini men. Kiikalaaje fenooje. Si ɗon teddina on yi'i Alhaji Alsana, Alhaji Alsana, ko Alsayni, Alhaji Alsayni Dalaba, si ɗon teddina on yi'i ɗum. Si tawi pullo Fuuta no teddina, on fof on yi'i ko Alhaji Alsayni Dalaba waɗa kon ka palais ka. Tawi ɗon teddina, hiɗon anndi ɗum, min naa mi wolanta on ɗum. Onon tigi ɗon anndani hoore mum, si tawi ɗon teddi, si on tedda yimɓe fooɓe. Ɗon yi'i ɗo ɗon ɗaɓɓa toɓɓe. Yii, laamu dartitaake. Ko laamu wi'uɗon. Ɓee ɗo non ko bandi ni, wanaa laamu de. Ɓee ko bandi e ko bandiyaagal ɓe faala en salude, e ɓe faala kadi on ukkude e ɗum. Yimɓe fenooɓe. Jokkee ɗum, jokkon, jokkon ɗo ɓe waɗa refondation, ɓe joɗɗina e hoore mon. Annditee non, min ko mi wolanta tun CNRD ɓuttata ɗo tanke pullo laamaaki. Min na ɗon faamondirta e fulɓe luttuɓe, kono min en faamondirta. Si ɗen faamondira ko mi ɓin babba. So on waɗaali ko mi wi'i kun, en seekondira yaa naafiki sintira. E kadi sukaaɓe ɓen no adhéri. A faami? E sukaaɓe ɓen no adhéri expérience an on. Futa, sukaaɓe ɓen no adhéri expérience an on. Sukaaɓe ɓen no tawti ɗum. Annditee non, ko sintere, sintere, haa waɗa diidere. Ni ni rêve mon on ko kinapugol lan. Si mi, kono ɗo si kono mi on daynira e lan mbuuɗi. Min ɓen ɓe ɓannduɗon ɗon fof mi ñamminay ɓe. Wallahi billahi tallahi. Mi ñammina ɓe ka, ɓe anndi koy. Ɓe maɓɓe no anndi. Mi alaa ɗo ministre jo fenanoowo lan, si naa ara a ƴettu 2 millions de dollars piiɗaa ka junngo an ɗo. Hay Dumbuya. Si mi inni mo ko ɗum ɗo o yeddi, o yi'ay ko mi huwata mo kon. Min mi cekaagoy. Min ko Gine huli kon fof, min mi sokkaa juuɗe e ɗum. Min mi hulataa hay gooto, Alla waɗi na on hewtay lan ɗo. Na o yi'oy on arno ukkondirɗen Senegal ɗo. Min e laamu CNRD ngu min ukkondiri, min naatondiri haa fuɗɗi innugol porte plainte ni, min ɓe beppale, kala ka ɓe porti ɗo, ɓe mi naadindira e ɓe. Ɓe ni woɓɓe fuɗɗi ka, dogo leydi ndin, yaaru ɗo, min mi doga. Ɗon anndi on mbo woni min, mi doga, mi doga, mi yaha on to. Ɗan dogoowo de. Min ñande kala yiɗo ɗon laggine hannde ko ko woni moƴƴude woni arde, haa mi ceka. Min mi haajaaka yo goɗɗo welto. Ɓe on ɓe winude fof ko pe woni wolde fii mum seekeeɓe. Yimɓe torotooɓe. Hey, hannde ay ɓe jeyaa kala Gine ɓen no mari ngorgu ɓuri Gineyen ɓe ɓen. Ya, no yurmi ɓe. Regardez. Il est d'une violence incontrôlée envers le peuple guinéen. Des opposants ont disparu, il ne veut pas leur rendre justice, ce n'est pas acceptable. On peut pas continuer à se On nani mi wowli. C'est-à-dire, opposant ɓe la Gine ɓen fof majjinaama. Fof Mamadi Doumbouya majjini. Ko ɗo woni haalde ɗum. Oɗo c'est un Camerounais. Observe ɗo ko wiyetee kon panafricain. Kala ɗaɓɓoowo laamu la Gine majjinaama. Hannde luttuɗo ɗon on fof ko foninke on no, ko Aliou Ba. On no woni gertaade ni. Onon kadi ɓe faalaamo kinapude. Ɗaɓɓooɓe laamu ɓen fof Doumbouya majjini ɓe. Opposition alaa. Portooɓe ɓen haaju maɓɓe alaa ka gere alaa. On anndi porto ko mbo tawta ko memminoowo gere, ɓe ara ɓe yeeya pinkaaje maɓɓe ɗen, ɓe yeeya otooje maɓɓe ɗen, ɓe ñawlina impact ji waɗa. He? Fof yii ko woni ko feƴƴude Syrie fewndo. Syrie o yii ko feƴƴi ton kon ka. Si pullo laamoto ko non. Kono nanaa ɗo gokko nina ko menen fulɓe ɓe dingiraawi ɓen, menen fulɓe ɓe Maamun, menen fulɓe ɓe Pita, Laɓe, Ƴembere Maali, ɓe pale. Seeka en haa nantondiren. Piiren haa bu'inen assemblée on. Weccondire haa nantondire. Si ɗum woopii ɓe, ɓe beppina en, ɓe yaaɓa, ɓe feƴƴa. Hara hay ɓe ndaarata. Ndaare tun ko feƴƴi kon Sérékoré. Ah, si ko gerto daro tun maayi. Ay, a yiyata e laamu no wola fii ɗum, hatta ɓe continue activité ji maɓɓe. S'en fout. Na accu maɓɓe non. Justice. La Guinée wawa Syrie. Ça la vision. Hara ko yo weccondire vrai, vrai. La Guinée wawa Syrie ñande goo toon en drapeau on. Wiyen awa hino en desiri photo Doumbouya. Ni seykitaama. Ine yoo. Hannde hino fulɓe ɓen. Kono si ɗum woopii, igel ɗe haray ɗen. Ɓe nomi, Doumbouya nomi fulɓe de, ɗum na fenaande non. Premier conseiller makko ko Ceerno Mamadou Ba. Premier ministre makko ko Bah Oury. Ministre de la sécurité, Bassirou Diallo. Aminata no ton. Ministre de la santé. O waɗi ɓuri fulɓe 10, poste stratégique. Kono ɓe ngon ɗum nafi. Nafa fus, parce que alaa ɓernde. Doumbouya wawa ɓuri ɗum goy. Doumbouya kanko tun laamiɗo transition. O ɓuri waɗde fulɓe ka administration. Kanko tun waɗi. Si ɓe noddi lan ko ɗum ɓe wolata ɗo. Ii, mi waɗi do kaari, mi waɗi kaari, mi waɗi. Kono fof ko naafigiyaagal wule naara. Ɓay ɓe fulɓe yawɓe to fof ko fulɓe añaaɓe, fulɓe ɓe susta memminaade. Mi yiya ɗo kadi opposant oy goo no wowla TikTok. He? Opposant oy fof ino la Guinée. Opposant TikTok. Et bon, on m'a invité dans un plateau, je parle des projets. Eh, na TikTok ɗaɓɓoto laamu. Ousmane Sonko si yanino mo wowlugol, kanko arata huɓɓina kameraaji waɗee, panelji joɗɗinee. Oya voilà, ko min Ousmane Sonko, président Pastef on, futur président République Sénégal on. Hara taw fof weltinoke ka jooɗii ton. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So yewti haa o gayni, ko fanɗi fanɗi o a taway 80 000 personnes, 100 000 personnes no ka expérience. On suma mo kala ƴetta ko faala kon kupa. Kono politicien jo, yawo TikTok. Yii, haray la Guinée ɗo. Yii ko ni ko innugol, he. Haray ko ñalaande kaari, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Inscription jonne. Sukaaɓe waɗe LT. Hein? C'est-à-dire, la Guinée wona dans la panique. Tawi a reconnaissa goɗɗo foti arɗa suusi mo. Ɗaɓɓoɓe laamu ɓe suusa Doumbouya. Ko ɗum ɓuri kaanude. Mi faala yon heɓu ɓernde. Inno hara hulata Doumbouya. Ko ɗum mi faala quoi. Ça que je veux. Hara ɗo wayi wa an au moins. Au moins, hara on wolay ko miiji ɗon. Kono ɗon huli mo ɗon inna mo général. Yi général Doumbouya. Général on to. Inna ko fenaande na o général. Non tawa e garadigi makko ɗi fof o wujju ko fenaande. On mbo, ko honɗum o waɗi haa woni général? Kala goɗɗo garadi mo ɗum par amour, ma par clan. Inno mo ɗum fof ko fenaande, ko garatuɗaa ɗo hoore ma fof ko weccale. O annda, o opposant jo ɗo, o ko feetuɗo ni. On suma non, ɓe nayi ɓe kidnappé. La Guinée ko ɗum Aliou Ba o waɗi ɗo anticipation fotuɗo. Anndi Aliou Ba ɗo, ɓe memminay pagaye saare Conakry nde. C'est très important. Très important. Et puis, nayi Aliou Ba ta jaɓu neeɓugol ka opposition. Parce que une fois que a neeɓi ka opposition tun, a heɓay piiji feloreeji, Piiji innooji ko ɗum ɗo ma, na ya jaɓu neeɓugol. C'est-à-dire ko yawa, Ousmane Sonko o jaɓaali 10 ans on fof mo préparé de, mais fewndo o yaltuno ko élection gooto o participe, deuxième on o renversé. Ta gooto jaɓu neeɓugol e nokku. Ko ɗo ya, hay ɓengu ma sa hendike ko ya waɗu heña iwa ɗon. Aya annda si waɓutu tawatama ɗon. Ma mayde, ma fatunde. On tigi si hendike ko yo waɗu heña, seeda e jama. O yi'oy Dumbuya kanko, o heɓu elan tun, o waɗi heña. O nangi Alpha Condé. Donc, haray, dans le principe de notre vidéo, ko yewtugol on tawo, fii ɗi torundeeji Allah ɗi duwa ɗen jooɗanaade enen sukaaɓe fulɓe ɓen. Ɗen anndi non mawɓe goo tawta. E yiɗo sadakaaji buy waɗaama fii no Dumbuya waɗira nambaraaji. E yi nokkeeli buy Qur'aana janngaama fii no Dumbuya wo wonira. Fow e yi'i. Kono si Allah jaɓi en yonay ɓe. Ɗum ɗon tun marɗen ko foden ɓe. Haray ta ɓe sikku lanni. Ma ɓe gañike. CNRD déjà tawo ko lo'uɓe, ay ko bandiyaagal ɓe hikkini yeeso. E ɓe miiji piiji buy. Waɗugol ko boni e ko ɓuri bonde. Démocratie leydi ndin no jiiɓondiri. Ay démocratie taw meeɗa wonde la Guinée. Donc la Guinée, c'est un pays colonisé par des expériences étrangères. Acte 1. En toro ɗaɓɓooɓe laamu ɓe menasugol France e nder leydi la Guinée ndi. Ndu toro ɗum ɗon. Fii honɗum? E ka ɓe waɗi on idée ɗon wo, raɗagol France taw. Haray ko ɓe anndu stabilité Afrique de l'Ouest, ko wiyetee kon panafricain tawta e leadership maɓɓe on. Si naama hannde taw meɗen tori kala France ko woni la Guinée ko yo raɗe. Ah, ɗum c'est très important. Ɗum ɗon si waɗi tun, Burkina Faso waray no yeƴƴitoto la Guinée, Mali yeƴƴitoto, Niger yeƴƴitoto. Hannde ko ɓuri ko mettude, ko yi'ugol leader ɓe men ɓe no sikkude ko France wallitotooɓe. France wallitotaako en. Ko ye raɗo taw France ɓe ménager ɓe nawo kamɓe fuu ɓe bonna ka leydi to wiyen ko fenaande. Fewndo waɗi si mi yiltitoto ɗo, jonna kadi exemple ji ɗin e président Ousmane Sonko. Ay o yalti taw ka prison. O wi taw min ndi leydi ɗo he mi sanzay CFA. Ɗum ko intérêt France won ɗo. Fappu mi bu'inay. Min si mi laamike ɗo CFA yanay. CFA gollirtaake ɗo. Sénégal heɓay franc sénégalais on. Tawi on suma tawi ƴiƴan ɗan tiwri. Parce que jama no reeni. Ousmane Sonko hannde so o noddi ɗo yimɓe. Woɓɓe yoɓay. O noddi arena ɗo. Arena de Diamniadio ɗo. Tawi gooto kala yoɓay 1000 francs. 1000 francs naata. Naata haa hay nawnuɓe adda e pousse-pousse ji. Hakkunde Allah. D'ailleurs, kala pullo Fuuta laamotooɗo la Guinée, ko yo ɓottutu Faransi taw, o wi'a, "Min mi faalaaka hay jogiiɗo nationalité français." Anndinaaɓe kadi, si tawi France naatay ka leydi ma, ɓe ƴettay visa. C'est-à-dire, menace ta programme ji France ɗin, haa ɓe ina opposant joɗo ko feetuɗo ni. Hara tuma yeƴƴitiɗa France 24 to ko fii ma wolte. Ɗum na goɗɗo waɗanta ma promotion, ɗum ko promotion ma gratuit. Ye fewndo opposition on ɗo, a nanay no ɓe woola. Ye Ousmane Sonko ille ni ille. Ye ɗum kadi aɗa prépare payle an ka sa maayi. Ko payle ɗum kadi. Ɓe waɗeteeɓe ɗum ɓen ko noddeteeɓe ɗa. Wondine. Sallige fawe jungo e hoore deftere. Kala janfiiɗo, yo Allah waɗe ɗum ɗo. Accon fof e jungo Allah. Wondire ni janfotaako. Parce que tagaaɗo taw so o piiray, o piiranay volonté. Ta waɗu ka yiɗa en. Min mi forcata waɗu goɗɗo yo waɗu ko yiɗa. Si tawi ko mi woni ko wolde ɗo welatama, ɗa wawi yahude. Parce que ko idée an. Et j'ai pris la, c'est-à-dire, na négocier on. Ala ko ne, Doumbouya holli en wo négocianta en. Doumbouya, ndaare yimɓe ɓen no welti hannde ko feƴƴi kon Siri. Ndaare taw on paykun ɗon. Ay o nani lanɗo on, ay o nani lanɗo on ittaama. O yahi o sujji. Sujji ka leydi. Sujuudu direct. O weltani Allah. O wi, "Allah, mi weltanike ma." Anndi, mi faala e wonu julɓe. Ƴetten fina tawaaji binndi baabiraaɓe men. Très important. Très important. Très important. Baatotooɓe wonɓe ka laamu, ɓe baatano goonga. Anda nene ɗo ɓe na, si ɓe kidnapi goɗɗo, ɓe kidnapu goɗɗo. Enen e wata kidnapude goɗɗo, parce que na en bandi. Andi si tawno nun ko bandi wonno opposition on la Guinée. Si ɓe kidnapino ɗo Habibu Marwan, ɓiɗɗo Bawuri kidnapama ɗa, haray no lanni. En mbi partout. Kono si tawi ɗum alaa, ɗum alaa waɗde. Innugol, "Rien n'est nan. Tan fawore mon problème nan." Allah no kamban ma, abbi ma laakara. Ɓe wolan ma ton fii haawiya, wolan ma fii sagara, wolan ma fii jahannama, wolan ma fii hutama. An anndaa fii ɗum, lette alaa aduna ɗo. Est-ce que a nanii fii ɗin giiteli ɗi mi yewtu maa ɗo fii mum? Yahi landoɗaa jannguɓe ɓen, inna ɓe landiima ko wiyetee kon haawiya, maa hutama, maa sagara. Hara naa fii jahannama. Taw du'aɗaa anndi neɗɗo taw foti nde ɗa piirana huunde wo hara ɗa anndi ko honɗum woni principe maa on. Mi yiyay ɗo buy no nodda lan ina no waajaade lan, haray fuy ɓe annda, hay superficie Lagine ɓe annda. Ma ɓe annda fii Lagine. Yata ɗo jannguɗo no waajoo fii réalité leydi. Lagine ɗo en ɓakkondiray. Peppondirte. Frère, kadi o, na on fuɗɗo kontugol yimɓe mayɓe. Lagine ɗo wartindiraaka taw, wartindirte vrai. Lagine ɗo sofondirte, hein. Si CNRD wi'i yawtinay ko ɓe eɓɓi ɗo kon, ɓe yi'ay ko kaani. Min dal non koye nde hitaande ɗo de. Kono non ɓe anndi yo jama no préparade. Hannde ta en ƴetto hakkille men fayi huunde wootere, hein. Na ɗum woni gere on. Gere on ni haray no planifié fii le 31 décembre. Ko ɗum waɗi Dumbuya no nanngude leader ɓe ɗa, nannga ɓe ɗa, nannga ɓe ɗa, kinapa ɓe ɗa, waroya ɓe ɗa. Pas de problème. Hollan fewɗo ni seede ɓe maapi. E fii ta soori on murtu. Oɗo, eɗen Qui vous a déjà donné la liste des gens qui sont morts pour que Doumbouya Eɗen. Qui vous a déjà donné la liste des gens qui sont morts pour que Doumbouya s'asseye au pouvoir à Conakry ? Qui vous a déjà donné la liste des gens qui sont morts ? Que ce soit ceux des forces spéciales qu'il commandait. Écoutez, nane goonga, jaɓen goonga. Ko ɗum waɗi si yimɓe no haɓɓiti justice waɗa e Nzérékoré no yurmi. Justice alaa ka waɗa Nzérékoré. Sabuna ɓe Dumbuya wari ɓen, soit ko force spéciale ma garde présidentielle. Tawano ɓen ka Alpha Condé, est-ce que hannde Guinéenjo no anndi ko njelo wara ɗum? Alaa. Goɗɗo wataama sifanaade ɗum. Ko waɗi tagaaɗo, foti nde ɗa lanndoo huunde, o hara ɗa anndi principe huunde nden. Hara ɗa anndi de quoi tu parles. Yii, mino miɗen lanndi anndude. On nani goɗɗo no lannditoo ko njelo maayi le 5 septembre? Hein? Hannde a nani goɗɗo no woola? Est-ce que ɗon anndi ɗum? On annda? Kono woni annda Dumbuya goy. Anndi ñande o min mi haalna on fii Dumbuya, wi on, non, ko ni e ni, min miɗo anndi ko mi anndi kon. Ala, regardez. Qui vous a déjà donné la liste des gens qui sont morts pour que Doumbouya s'asseye au pouvoir à Conakry ? Tapotez. Qui vous a déjà donné la liste des gens qui sont morts, que ce soit ceux des forces spéciales qu'il commandait, ou ceux de l'armée guinéenne qui ont tenté de défendre le pouvoir d'Alpha Condé ? Est-ce que vous savez qu'en fait, il y a eu un immense carnage au sein de l'armée guinéenne ? Au moment où on juge le massacre de 2009 sous le régime de Moussa Dadis Camara, est-ce que vous savez que cette armée guinéenne s'est adonnée, à l'occasion de ce coup d'État, à un exercice de meurtre entre frères ? Un exercice inégalé dans aucun coup d'État en Afrique de l'Ouest depuis le début, précisément, du 21e siècle. Est-ce que vous savez ça ? Le coup d'État guinéen a fait couler énormément de sang. Le général Doumbouya qui est là, il a le sang de ses frères d'armes, ceux des troupes qu'il commandait et ceux des troupes qui ont tenté de défendre le régime d'Alpha Condé, abondamment sur les mains. Et cela est une donnée extrêmement importante pour comprendre la situation de la Guinée. Bon, la Guinée, c'est un pays braqué. Voilà. Très important. Le peuple guinéen. Très important. La Guinée, c'est un pays braqué par un bandit qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Onon ɗon sikka on hettay laamu e junngo o. La paix, ɓuttu. Fenaande, yaltee ɗum. Senditee vidéo maximum possible, s'il vous plaît. Hettata laamu e junngo o, parce que na ɗum woni réalité o. Hannde wonnooɓe bambande Alpha Condé fof fankiino. Qui est là, là, c'est un peuple qui est braqué par quoi ? Mais par la violence par laquelle Mamadi Doumbouya est arrivé au pouvoir. Et cette violence a été couverte par ces maîtres de l'OTAN. Ils n'en ont pas fait cas dans leurs journaux. En dehors de journalistes courageux comme Thomas Dietrich, qui a mené une belle enquête, que je vous invite à consulter. Je mettrai la vidéo de Dietrich en copie de cette conférence, parce que je suis le docteur des preuves. Quand je dis quelque chose, j'ai travaillé dessus. Quelques courageux journalistes d'investigation ont pu établir que le coup d'État de Mamadi Doumbouya était même plus sanglant que celui de Mahamat Kaka Déby à N'Djamena. Yeah. Allahu Akbar. Quand un militaire prend le pouvoir dans un pays, en versant autant de sang, bien souvent cela vient du fait qu'il n'a pas le soutien du peuple. Parce que quand un coup d'État est porté par le peuple, Voilà, on faami, on anndi coup d'État mo Alpha Condé waɗa on. Mamadi Doumbouya ko fulɓe ɓen tun wonannoo mo. Fulɓe ɓen tun wonannoo mo. Ko ɗum waɗi, c'est trop triste de voir que Mamadi Doumbouya est contre la communauté peul. Wallahi, le 5 septembre 2021, ko fulɓe ɓen tun yaltunoo kellani Mamadi Doumbouya. Il y avait pas de Soussou, ni Maninké, ni Forestier. C'est grand regret que de voir aujourd'hui Mamadi Doumbouya se flanque au palais Mohamed V, o nana fulɓe ɓen no wareede, o jooɗoo fanka. Oɗo non ko no ardino, ko non o yaarata kadi goy. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Mamadi Doumbouya ko no ardino, ko non o yaarata. Le temps est le meilleur. Oɗo de no weltori ko feƴƴi kon Syrie, hakkunde Allah. Le régime est cueilli et il tombe facilement. Quand il n'est pas porté par le peuple, il faut un sacrifice de sang énorme pour s'installer au pouvoir. Voilà la deuxième raison pour laquelle Mamadi Doumbouya n'est pas un révolutionnaire. Qui vous... Et même l'argent qu'ils sont en train de gagner dans la corruption, cet argent-là ne siège pas en Guinée. Ils le prennent pour aller acheter des biens à l'étranger encore. Et en plus, vous avez dans tout ce qui est sous-traitance, ce sont les mêmes qui créent des entreprises et qui les collent à la compagnie pour laquelle ils ont signé. Le marché du transport appartient au jeune frère du ministre. Le jeune frère du ministre connaît, le ministre lui-même appelle certains de ses amis du gouvernement pour dire, bon, le transport, là, je l'ai acquis. Est-ce que tu as 10 camions ? Il faut les donner à mon petit frère. Est-ce que toi aussi, tu as ça et ça ? C'est comme ça qu'ils ont toujours fonctionné. Donc finalement, tout l'argent se réduit dans un petit cercle de personnes. Au lieu que ça impacte positivement les populations, ils ne vous autorisent quelquefois même pas à avoir peut-être le droit d'avoir un restaurant à côté. Aujourd'hui, si vous allez au Simandou, je parle avec des gens qui travaillent là-bas. Il y a une catégorie de personnes, des employés par favoritisme à Conakry ici, quelquefois par clanisme, qui sont capables de dire à ceux qui ne sont pas de leur cercle, ça c'est notre projet à nous. Quand tu dis notre là, tu parles de la Guinée ou de ta personne ? Donc moi, c'est mon frère, il est à Conakry, hein, c'est lui qui m'a amené ici. Et finalement, ce ne sont pas les compétences qui comptent. Et même le nom de famille peut amener à exclure quelqu'un ou à le maintenir. Ce pays ne doit plus fonctionner comme ça. Vous savez, moi, la particularité que j'ai, c'est que je dis clairement les choses telles qu'elles sont. Moi, je n'hésite pas de les nommer. Je ne fais pas les choses pour faire plaisir à quelqu'un. Merci. Moi, je parle de la... C'est ça un leader. Leaderjo duwaaka wi'ugol ko ma goɗɗo weltanoomi. Hii? Wowlu goonga. Jamaa on adopta goonga maa kan e système maa on. C'est ça. Ta wowlu ko welata yimɓe, wowlu ko nafata yimɓe. C'est ça la vérité. Guinée. Mais lorsque c'est mauvais, il faut dire que c'est mauvais. Lorsqu'il y a de la discrimination, il faut dire que c'est de la discrimination. Vraiment. On est capable de condamner le racisme ailleurs, on est capable de condamner l'injustice ailleurs. Mais quand ça se passe sous nos yeux, dès qu'on commence à parler, on dit non, tu sais, ne dis pas ça, sinon les autres vont se fâcher. Moi, je suis pas venu en politique pour faire plaisir. Eh, non, e jaa, o yi min idée an on, ko idée jeunesse. C'est ça. Ɗo, ñande wo ñande ko ɗum mi wolta ɗo ka. Ñande wo ñande ko ɗum mi wolata ɗo. Tous les jours. Tous les jours. C'est ça un leader. Kono innugol kañum, faalaaka ɓudude e Soso, faalaaka ɓudude e Maninka, faalaaka, ɗum fof ko fenaande. Na ɗum woni goonga kan. Ta jaɓu tooñeede, suteɗaa tooñe ɗen, wi'a ko ma goɗɗo welto parce que hiɗa tooña. Il faut kaya si ɗum no marsa. Gasata. Ta ko to jaɓu goɗɗo tooñe deƴƴa, wi'a ko fii ta kaari mono. Min heeya si ko benga yo ɓe mono nani. Ɓe mono dey, ɓe waɗanta lan ko mi faalaaka. Enen toujours, hiɗen jaɓi, yo goɗɗo tooñe wi'en no ko fii ta en haɓu. Tere be yo piire. Piire haa, piire haa naafiki sintira. Yo piire. Ehe. Voilà. Je suis venu parce que je me suis engagé, c'est de notre pays dont il s'agit. Les problèmes du pays, je suis prêt à les dénoncer et à les nommer, dire clairement, voici ce qui se fait, c'est normal ou bien ce n'est pas normal. Je suis responsable de ce que je dis, je ne suis pas responsable de la façon dont les autres peuvent me comprendre. Je crois que son témoignage est en droite ligne sur ce que nous avons dit ici. Nous étions à Sangaredi il y a quelques jours. Mes équipes et moi, ils sont là. J'avais même fait une vidéo à Sangaredi où j'ai fait constater par mes followers ce qui se passait là-bas. Ce n'est pas une première. Aujourd'hui, à Sangaredi, on se lève le matin, à 9 heures du matin, on s'arrête ici pendant 5 minutes, c'est comme si on sortait de sa salle de bain. Transpire. Ça doit être l'une des régions les plus chaudes aujourd'hui de la Guinée et peut-être même de la sous-région. Vous avez parfaitement raison, vous êtes directement impacté, c'est de là-bas que vous venez. Et c'est ce qui est inquiétant en fait. Aujourd'hui, ce qu'on est en train de nous vendre, et je le réitère, si à l'époque, avec 15 millions de tonnes de bauxite, les gens se sentaient bien, aujourd'hui, on est à 150 millions de tonnes de bauxite, les gens, aujourd'hui. C'est-à-dire, ko ɗum ɗo non woni leader. Anndugol le code. C'est-à-dire, ko ya anndu le code de l'État. Sa anndi tun code de l'État on, c'est très facile à terrasser l'intérêt de l'État. Ko ɗum waɗi min ni Guinéenɓe ɓen, surtout enen Fulɓe faalaɓe laamu, ma annden de quel point nous parlons. Parce que sa anndaa ko wonɗaa ko wolde, yigel, min miɗo jokki kaari, hay si o maayi. Na ɗum woni leaderyagal. Leaderyagal, c'est des principes. Savoir ko code on ɗon ɗa memude, ko no waɗata yimɓe ɓen wona e ma, ko no jokkata yimɓe ɓen retena ma, ko no watta yimɓe ɓen adhéra e idée ma on. C'est ça un code. Mais le code superficie de la Guinée, Aliou Ba connaît maintenant. E kanko e Doumbouya ɓe geray. Wallahi ɓe geray. Parce que ko dartotooɗo on ndaarete. Menen men wonana Paul ou Pierre, ko réalité men wonani, ko ɗum men woni joɗɗinde ɗo. Plus de pauvreté, plus de misère, plus de destruction de l'environnement, il y a de quoi s'inquiéter. Parce que ce qui aurait été normal, c'est l'inverse qui allait se faire. Aujourd'hui, tous les Guinéens devaient courir vers Boké, par exemple, pour avoir des emplois. Mais le secteur minier, c'est là le piège du secteur minier, l'un des pièges du secteur minier. Le secteur minier est capitalistique, mais il n'emploie pas beaucoup. Et il y a beaucoup d'argent qui se met dedans, mais il y a peu d'emplois qui se créent parce que tant que vous ne faites pas de la transformation locale, vous ne créez pas de la valeur ajoutée. Vous prenez ce qui existe, vous sortez. Tout ce dont ils ont besoin, c'est pratiquement de la main-d'œuvre en rapport avec le transport. Et les compagnies qui vont là-bas, il y en a même des compagnies qui importent même leur propre nourriture. C'est-à-dire, il n'y a pas d'impact dans l'économie locale. Ils ne consomment rien localement. Même les cigarettes, ils les achètent, ils les ramènent, les employés de certaines compagnies étrangères. Alors, lorsque vous êtes là, des projets d'envergure en termes économiques, lorsqu'on injecte 100 millions de dollars dans un projet d'envergure, le premier objectif qu'on cherche, c'est ce qu'on appelle l'effet induit. L'effet induit en économie, c'est le caractère multiplicateur de l'investissement. C'est-à-dire, vous mettez 100 millions de dollars pour créer un site de production, je sais pas, de quelque chose, d'une usine de transformation de fruits. L'objectif économique n'est pas seulement l'impact des 100 millions de dollars dans l'usine, parce que l'usine va transformer, va produire et va vendre, va créer des emplois directs, va payer des impôts et des taxes. Ça, c'est bien. Mais l'autre aspect que l'économiste recherche quand il initie un tel projet, c'est les activités qui vont se créer autour de l'usine. Parce que vous avez tout de suite un centre de santé qui se crée, parce que les employés, ceux qui sont là, ont besoin de se soigner éventuellement. Vous avez une école qui se crée, vous avez un restaurant qui se crée, vous avez un centre de loisirs qui se crée, et cetera, et cetera. Tous ceux qui peuvent créer des activités autour pour satisfaire les besoins de ceux qui sont venus s'installer là, c'est ce qu'on appelle l'effet induit de l'investissement des 100 millions de dollars. Et cet effet induit va créer une multiplication de ce montant qui, évalué à terme, par exemple sur 10 ans, vous verrez que 100 millions de dollars est devenu 500 millions de dollars par le fait des activités qui ont été créées autour de du site. Mais c'est ce que nous ne faisons pas ici. Parce que quoi ? Nous signons des conventions dans l'opacité. Celui qui signe prend tout de suite un pourcentage. Donc le ministre a déjà ce qui l'arrange, c'est fini. Et même l'argent qu'ils sont en train de gagner dans la corruption, cet argent-là ne siège pas en Guinée. Ils le prennent pour aller acheter des biens à l'étranger encore. Et en plus, vous avez dans tout ce qui est sous-traitance, ce sont les mêmes qui créent des entreprises et qui les collent à la compagnie pour laquelle ils ont signé. Le marché du transport appartient au jeune frère du ministre. Le jeune frère du ministre connaît, le ministre lui-même appelle certains de ses amis du gouvernement pour dire, bon, le transport, là, je l'ai acquis. Est-ce que tu as 10 camions ? Il faut les donner à mon petit frère. Est-ce que toi aussi, tu as ça et ça ? C'est comme ça qu'ils ont toujours fonctionné. Donc finalement, tout l'argent se réduit dans un petit cercle de personnes. Au lieu que ça impacte positivement les populations, ils ne vous autorisent quelquefois même pas à avoir peut-être le droit d'avoir un restaurant à côté. Aujourd'hui, si vous allez au Simandou, je parle avec des gens qui travaillent là-bas. Il y a une catégorie de personnes, des employés par favoritisme à Conakry ici, quelquefois par clanisme, qui sont capables de dire à ceux qui ne sont pas de leur cercle, ça c'est notre projet à nous. Quand tu dis notre là, tu parles de la Guinée ou de ta personne ? Non, moi c'est mon frère, il est à Conakry, hein, c'est lui qui m'a amené ici. Et finalement, ce ne sont pas les compétences qui comptent. Et même le nom de famille peut amener à exclure quelqu'un ou à le maintenir. Ce pays ne doit plus fonctionner comme ça. Vous savez, moi, la particularité que j'ai, c'est que je dis clairement les choses telles qu'elles sont. Moi, je n'hésite pas de les nommer. Je ne fais pas les choses pour faire plaisir à quelqu'un. Moi, je parle de la Guinée. Mais lorsque c'est mauvais, il faut dire que c'est mauvais. Lorsqu'il y a de la discrimination, il faut dire que c'est de la discrimination. On est capable de condamner le racisme ailleurs, on est capable de condamner l'injustice ailleurs. Mais quand ça se passe sous nos yeux, dès qu'on commence à parler, on dit non, tu sais, ne dis pas ça, sinon les autres vont se fâcher. Moi, je suis pas venu en politique pour faire plaisir à quelqu'un. Je suis venu parce que je me suis engagé, c'est de notre pays dont il s'agit. Les problèmes du pays, je suis prêt à les dénoncer et à les nommer, dire clairement, voici ce qui se fait, c'est normal ou bien ce n'est pas normal. Je suis responsable de ce que je dis, je ne suis pas responsable de la façon dont les autres peuvent me comprendre. Mais chacun prend en fonction de la façon dont il est. C'est aussi simple que ça. Alors, pour le cas de Boké, c'est connu, lorsque vous me demandez à quoi peut-on s'attendre, moi je n'ai pas voulu, vous avez remarqué, j'ai parlé de Simandou, je n'ai pas voulu associer 2040. Parce que moi, je ne rentre pas dans leur jeu. Cette histoire de 2040, 2050, 2080, la Guinée est un pays éternel. C'est vous et moi qui avons une durée de vie limitée sur Terre. La Guinée sera éternelle. Tant que Dieu n'a pas emballé la terre, la Guinée restera. Donc, que quelqu'un me parle de 2030, 2040, 2080, 2040, là, ils veulent simplement créer un tic dans votre tête, ça veut dire on est là jusqu'en 2040. Mais qu'ils se détrompent, on a compris ça déjà depuis longtemps. Laissez Simandou à côté. Les histoires d'associer ça vous dit, on a un projet, on a une vision. Vous entendez, hein, entre eux quand ils parlent. Non, on est là parce que là, Simandou, on va exploiter ça jusqu'en 2040, on va vous donner. Qui vous a élu ? Qui vous a demandé d'exploiter quelque chose pour quelqu'un ? Si vous êtes intéressé à exploiter pour 2040, 2080, on sait comment cela doit se faire. Donc moi, ces histoires de 2040, je rentre pas dedans. J'ai parlé du projet, j'ai parlé du site, j'ai parlé des anomalies, de ce qu'il y a comme insuffisance et tout ça, c'est ce qu'on va faire. Quand nous arriverons au pouvoir, et très bientôt, nous allons... Est-ce que on nani haala Aliou Bah kan? O, quand nous arrivons au pouvoir, c'est pour très bientôt. Val andi, ma ɗaɓɓooɓe laamu ɓe holla Doumbouya, il n'est pas là. C'est-à-dire, on ne reconnaît plus. Oh. C'est-à-dire, min so faami lan, c'est très simple. Il faut asira ko laamu ngun faalɗaa, wanaa haala. Kono yimɓe naatanta e fii komantugol fii Simandou 2040. Y a pas de sens, parce que an a anndaa si ɗa wuuri ɗo e 2040. Faut parler à ton présent. Ko ɗum waɗi si mi inni. Si ɗon ƴettude exemple, taw ƴettu e prophète Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, paix à son âme. Hein? Franchement, ɗon ƴetta exemple e prophète Muhammad sallallahu e wi'ugol, e ɓen ɗon, e ɓe doguno ayɓe maɓɓe ɓen. Ma ƴetton ɗo e honno wiyete, ƴetton exemple e Thomas Sankara en. Terte ɗum. Mais prenez que les gens prennent exemple sur vous. On waray ko ɗum accu ɗon kadi na ɗo ko yimɓe wowla. Mais c'est bizarre quand même. C'est bizarre, terte ɗum. Terte ɗum, few, few, few. Terti ɗin exemple ji. Faut qu'on bataille. Faut que findinen hakkille jama on. Aliou Ba o, on yi'ay, ɓe geray. Ɓe geray kamɓe o. Nous allons définir nos priorités de développement dans un plan national de développement économique et social conformément à notre vision. Voilà. Ousmane Sonko stratégie politique jogino. Argol haala fenaande laamu ngun. Ɗum ko, ɗum no woni droit, opposant no mari droit wowlugol ɗum. Wowlugol inogol ɗum ɗo ko fenaande ni, wanaa no woniri. Ko droit opposant jo. Keɗon sikkude Mamadi Doumbouya lutta e kinapugol yimɓe ɓen. Ma o lutta e warugol yimɓe ɓen. Non, ɗum wata gasude. C'est impossible. Gasata. Quels que soient les sites miniers du pays, nous déciderons comment est-ce qu'il faut les intégrer et comment il faut travailler dessus. Mais le slogan de la manipulation, là, je vous dis clairement, leur histoire de 2040, c'est vide de contenu, c'est juste un slogan politique parce qu'ils veulent rester jusqu'en 2040 à travers un projet de confiscation du pouvoir. C'est pas un secret. L'impact géopolitique. En fait, il ne faut pas voir directement comme si la Chine et la Guinée, enfin plutôt la Chine et les États-Unis, que c'est la Guinée qui représente l'enjeu principal de leur guerre. Ça n'a absolument rien à voir. Il faut pas aussi qu'on considère notre pays comme étant aussi impactant à outrance. Seulement que c'est connu, au niveau du sommet, les puissances se bousculent. Il va de soi. Mais je pense que pour le cas de la Guinée, il faut qu'on refuse d'être dans un piège. Il faut qu'on se concentre sur le bon usage de nos ressources pour ne pas être mis dans un engrenage dans lequel nous n'avons rien à gagner à se tirer de gauche à droite. Nous avons la tradition de coopérer avec tous les pays qui ont voulu coopérer avec nous. Nous sommes autant à l'aise avec les Américains, avec les Chinois, avec les Français, avec les autres. La mentalité du Guinéen n'est pas de dire qu'on va prendre tel contre tel, ou bien on va prendre tel ou tel. Les Guinéens ne sont pas comme ça, nous ne sommes pas comme ça. Nous sommes capables de créer des liens d'amitié avec tous les pays du monde qui nous respectent, qui respectent ce que nous voulons pour notre pays et qui sont prêts à collaborer avec nous. Le MODER s'inscrit dans cette mentalité-là aussi. Donc, nous n'entrerons dans aucun conflit entre tel ou tel, ça ne nous intéresse pas d'aller dans ce sens. Nous avons suffisamment de problèmes dont on doit s'occuper pour penser qu'il faut s'occuper des problèmes des autres. Il faut que nous-mêmes, que nous soyons capables de nettoyer notre propre maison, de nourrir nos enfants, de les soigner, avant de penser qu'on va aller chez le voisin pour lui donner un coup de main. Nous aimons les voisins, nous aimons tout le monde, mais nous pensons qu'ensemble on peut aller, mais nous, il faut qu'on règle aussi nos problèmes internes. Et la question de la journaliste, si j'approuve Simandou. En fait, ce n'est pas une question d'approuver ou de ne pas approuver, je ne perçois pas cela comme ça. D'abord, en tant que citoyen du pays, j'ai le droit d'en parler. En tant que responsable politique ayant une vision pour la Guinée et aspirant à gouverner ce pays, j'ai le droit de m'intéresser de près aux détails, puisqu'il sera de ma responsabilité d'initier un programme de développement national que nous allons présenter aux Guinéens à l'occasion des élections et que nous allons exécuter une fois qu'ils vont nous élire. Donc, c'est dans ce sens que je perçois Simandou. Et encore une fois, je ne rentrerai pas dans 2040, mais les propositions que nous avons sont très claires. Aujourd'hui, le secteur minier, et nous l'avons dit dans notre projet de société, dans notre vision, il ne faut pas se faire des illusions. Le secteur minier, à l'état actuel, ne peut pas développer la Guinée. Nous avons beaucoup de retard par rapport à ce que nous devrions faire pour faire du secteur minier un secteur porteur de croissance économique. Si vous voyez nos écoles, vous allez vous rendre compte que nous ne sommes pas préparés à l'exploitation de nos mines. Parce que l'exploitation des mines nécessite d'abord des ressources qualifiées. Les mines, on les a découvertes depuis très très longtemps, mais jusqu'à présent, nous n'avons pas eu un système de formation qui est orienté dans le sens de préparer une expertise locale dans le domaine minier. On aurait développé, et je l'ai dit dans mon premier livre, pour ceux qui ne l'ont pas lu, c'est intéressant encore de le lire parce que j'ai développé tout un aspect, tout un volet de ma vision sur la réforme du secteur minier. Il y a des exemples pratiques en Afrique, particulièrement dans les pays d'Afrique australe. On aurait pensé créer des juniors miniers ici qui n'allaient pas se contenter des sous-traitances, qui allaient plutôt concurrencer loyalement les entreprises afin qu'on puisse retenir ce qu'on aurait gagné dans le secteur minier ici, en Guinée. Mais vous prenez rien que le réseau bancaire, vous comprendrez que la plupart des banques qui s'impliquent à accompagner les compagnies minières en Guinée sont des banques étrangères, alors que les banques locales aussi devraient atteindre un certain niveau de participation, de financement dans ce secteur. Sans compter que nous n'avons aucune entreprise minière guinéenne typique qui puisse participer dans la recherche, non seulement pour ces licences, mais pour l'exploitation. Il y en a quelques-uns qui, par favoritisme, avaient obtenu des licences avec l'ancien régime et qui se servent de ces licences-là pour aller chercher des investisseurs à l'étranger, mais ça revient à la même chose, ce sont les entreprises étrangères. Ce n'est pas parce qu'on est hostile à ce qu'une entreprise étrangère arrive en Guinée, mais nous voulons que les entreprises guinéennes grandissent et qu'elles puissent participer dans l'exploitation de nos propres ressources, parce que c'est à travers cela qu'on pourra faire de la retenue par rapport à tout ce qui va être fait comme investissement. Et l'autre proposition que nous avons, nous priorisons aujourd'hui la verticalité dans l'exploitation des mines. Qu'est-ce que ça veut dire ? Au lieu de travailler sur l'horizontalité, c'est-à-dire accorder, continuer d'accorder des permis, continuer de signer des conventions en grand nombre, étant donné que ça ne résout pas le problème, ça n'améliore pas les conditions de vie, ça ne réduit pas la pauvreté, il faut plutôt travailler sur la qualité de ce qu'on a déjà, à commencer par examiner en profondeur la politique minière du pays, essayer d'ajuster cela pour que ce qui existe puisse au moins être profitable avant de penser élargir. Donc c'est ce qu'on appelle cette vision de verticalité qui consiste à réformer le secteur minier pour que ce qui existe soit toiletté et qu'on puisse tirer profit de cela d'abord avant de penser faire une extension, parce que ces mines-là, ça appartient à la Guinée. Nos aînés en ont travaillé, ont travaillé dessus. Nous aussi, ça va être pour nos enfants, nos petits-enfants, et cetera, et cetera. Donc ça restera. Et je suis convaincu que le potentiel minier de la Guinée n'est pas totalement encore découvert, parce que ce pays a beaucoup de richesses dans son sol et dans son sous-sol. Et c'est à nous d'initier de bonnes pratiques et de bonnes politiques pour pouvoir les exploiter. Et même l'argent qu'ils sont en train de gagner dans la corruption. Bon, on a écouté Aliou Ba, notre militaire en attente, qui a donné un exemple très frappant, stratégique ji tawayɗi waaway déstabilisugol CNRD. Ko ɗum waɗi, mi haalana e jamaa on tan focalise e kaaji Usmaani Gaawal walla jokkayɓe mo. Mi no wi'ee ɗo, menen, miɗen faala e Usmaani Gaawal artu UFDG. Waɗi ɗum fof ko haalaaji kiɗɗi, alaa programme. C'est quelque chose sans objectif, on faami? Yimɓe ɓen perdu programme mum e mum. Woɗɗo piiji buy ɗi feƴƴinden kadi janngo ɓurɗi ɗi ɗo, ko jamaa on ɓurata faamude kadi. Si Allah non jaɓi, ɗon anndi hannde Payku Sare, c'est le seul blogueur guinéen waɗoowo vidéo 1 heure de temps, 30 minutes, 40 minutes, a haray na jogagol yimɓe ɓen ko juuti, fii yo luttuɓe ɓen kadi ar waawa ndaarugol, parce que yimɓe ɓen ƴettay tanji mum ɗi ndaara, ko ɗum waɗi si ɗen waɗi ɗum ɗo ko limiti. Haray lan salmina Fatoumata Keita, n'est-ce pas, Abou Oumar Sow, e kala daarayɓe en e daaroyayɓe. Inchallah, objectif on ko gooto, on va dégager Mamadi Doumbouya au pouvoir. E ɗimmel ngel kadi ko anndintingol on e laamoto leydi ndin. Kala ko kata, kala ka fallira, en liɓay ɓe. Je vous promets, que Dieu vous protège. Bye bye.